Амар сайн, хүндэтэ манай харагшад, амар сайн, хүндэтэ театрта дуратайшуул. Буряад хэлэеэ хүгжөөхын талаар Буряад Уласай правительствын болон Соёлой яаманай дүтхэмжэ доро, Анастасия Букреевагай хүтэлбэри доро «Шэнэ буряад зүжэг» гэһэн лаборатори үнгэргэжэ байнабди. Энэ ушараар таанадтаа, хүндэтэ харагшад, уран һайханай уншалгануудые бэлдэһэн байнабди. Үсэгэлдэр дүрбэн шэнэ пьесэнүүдые уншаад, мүнөөдэр гурбан пьесэнүүдые уншаха түсэбтэйбди. Тиигээд мүнөөдэр энэ шэнэ Валентина Бадмажаповагай бэшэһэн «Сабын хатан хаан» гэһэн пьесэ уншахаар бэлэн болоод байнабди. Авторай үгэнүүдые уншагша Жажан Динганорбоева. Найруулагша Саяжан Жамбалова. Валентина Бадмажапова. «Сабын хатан хаан», «Царица Савская». Хабаадаха нюурнууд: Роза, һайхан эхэнэр, Солбон Ендонов. Сэлмэг, һайхан болохо һанаатай, Зоригто Цыбендоржиев. Гансараа, Ада Ошорова. «Сабын хатан хаан», «Царица Савская». Инстаграмай зургаан эхэнэр. Баярта Ендонов, Дахалай Жамбалов, Булат Доржиев, Надежда Мунконова, Рая Бадмаева и Жажан Динганорбоева. Үйлын газар, Инстаграм, сторис, эгээл һайхан буряад эхэнэрэй монолог. Тон юунэй бологые би мэдэнэгүйб. Хэн нэгэн шэнжэлгэ хээ бэшэ аал. Нэгэ үдэр Инстаграм, Фейсбук соо ороһомни, намайе булта амаршалжа байгаа. Элдэб гоо һайханай харалга мүрысөөнүүдтэ хабаадалсаха зорилгогүй һэм. Намайе саг үргэлжэ дуудадаг байгаа. Модель болошохоор тиимэ үндэршье бэшэб. Юу хэжэ тиимэ харалга мүрысөөндэ хабаадаха юм? Ойлгодоггүйб. Ямаршье мүрысөөндэ хабаадаха дурагүйб. Туршалгадашье дурагүй, хүниие нэрэ һурагүй абаад, эгээл сэбэр буряад басаган гэхэдэнь би юу, үнөөрэй гү гэжэ, алдуу болоо бэшэ аал даа гэжэ һанабаб. Теэд нэгэ талаараа зохид юм ааб даа, харин нэгэндээ аяггүйшье шэнги, арсаха гэжэ бодооб. Харин мүнөө шэнэ арга боломжонуудаар эрьежэ эхилбэ ха юм. Анхандаа намайе дуудажа, урижа байгаагүй, элдэб түсэл хэрэгүүдтэ дуудажа эхилбэд. Энэтнай иимэ. Эгээл сэбэр гэһэн нэрэ зэргэдэ хүртэхэдөө, заабол элдэбын тэрэ мүрысөөнүүдтэ хабаадалсаһан өөрым бииб гэһэн бодолго эдэлгэтэй байха ёһотой гэжэ һанахаар. Харин тэрэнь тиимэ бэшэ. Би, сэхынь хэлэхэдэ, тиимэ басагадта дурагүйб. Холуур байгаа даа дээрэ. Һонингүй, хүнһөө дээрэб, үлүү бэрхэб, үлүү шадахаб гэжэ һанадаг зонуудта дурагүйб. Тэрэ харалга мүрысөөнүүдтэ хабаададаг басагадта ехэ болгоомжотойгоор хандадагби. Миниихеэр болбол, өөрынгөө шадалда этигэһэн хүн заяандаашье би гоёб, һайханби гээшэдэ баримта бэдэрхэгүй. Яашье ойлгоногүйб. Ямар бэ даа нэгэ бэлигээ, һанаа бодолнуудайнь, ажабайдалайнь, хэһэн хэрэгэйнь түлөө сэгнэхээр. Харин энэ эгээл һайхан гээшэ, эгээл богони, эгээл ута гэһэн өөргүй. Ямар удхатайб? Хүниие газаахи эреэнээрнь шэнжэлжэ эхилхэдэ би дурагүйб. Сэбэр гү, гоё гү, һайнаар хубсална гү гэжэ шарайшалхадань сухални хүрэдэг. Теэд энэ юртэмсэмнай байдал иимэл юм хадаа. Нэгэдэхи үзэгдэл. Үйлын газар, хамтын байрада таһалга. Роза. Һалал даа саашаа, хашартай. Помадаяа үгыш даа. Ну, пожалуйста. Намда помада үгы. Нафига шамда помада? Һайхан болохоб. Харагши, намда иимэ юумэн бии. Карандаш, нюдэнэй тень гаргажа, нюураа будана. Тиимэшэгээр. Аляар. Шш, хэндэшье бү хэлээрэй. Ма. Роза урдаһаань жэгхэндээр харана. Сэлмэг гэрэл тээшэ харана. Дангина. Роза энеэдэжэ, сонхо руу буруу харана. Хэлыш даа, гоёб же? Инстаграм соо лайк суглуулхаб. Хушуугаа һунаажа, селфи хээшэ болоно. Розаяа дайлана. Һалал даа, үбшэтэй. Би үбшэтэй бэшэб. Бишни краса Бурятии гээшэб. Тиигээ һаа би папа римский. Шамһаа мэдээжэ болошохо гэжэ атаархана гүш? Хараарай, минии Инстаграм соо миллион подписчигүүдтэй болохо. Би эгээл һайхан би, ойлгоо? Үхибүүн мэтэ хэлээ харуулна. Ши бэшэ. Би бэшэб. Роза буруу харана. Хоёрдохи үзэгдэл. Тэрэл газарта Сэлмэг унтана. Роза орон дээрээ һуунхай, сонхо руу харана. Гансаараа орожо ерэнэ. Одоо даа, асараагш. Асараашьегүйб. Энэ үбэшэтэйн һэреэгүүдые үгэ даа. Роза гараа һарбайна, гансаараа хатараад гэнэ. Намда юу үгэхэ? Юун хэрэгтэй юм? Ши мэдэнэш. Яахаяа шамайе оруулдаг гээшэбиб? Красавчик лэ байхадам. Ябууд дундаа гэрэл руу харана, үһөө заһана. Тээ тэрэ нэгэ гоо хатан унтажа хэбтэнэ. Таанар һайхасаанууд яагаа олон боложо захалбат? Үбэшэтэй. Хэн үбэшэтэй? Ши гү, али? Хоюулаа тиимэшэг бэшэ аалта. Фу, хамло. Яба эндэһээ. Ябаагүй һаам, юун болохоб? Үгэ, тиигээд тонило. За, не психуй. Юушьеб үгэнэ. Роза тэрэниие нюуна. Диван дээрэ дэбхэржэ гаран, хүлөө үргэнэ. Ши намгүй байжа шадахагүйш. Хүзүүгээ һунаан, хасараа табижа үгэнэ. Таалыш. Козёл. Танда бэшэ юуншье хэрэггүй. Стерва. Шамтай ондоо юу хэхэ юм? Хөөрэлдэхыньшье, хүсэхыньшье аргагүй. Тоже мне королева. Гансаараа үлэхэш, хараарай. Үгы. Сэлмэг һэрин нойр дундаа. Хэн бэ эндэ? Хэншье бэшэ, унта, унта. Роза, хэнтэй хөөрэлдэнэбши? Гансаараа тээ. Саашаа унта. Сайн, Гансаараа. Гансаараа бодхоёо забдана. Роза дуугай бай гэжэ хургаяа уралдаа няана. Сэлмэг бүри ехээр үбһэлжэ. Хэды болооб? Мүрысөөндэ соонь ошохо һэлби. Роза Сэлмэгые хайрлан хараад, дүтэлжэ, толгойень нэлбэнэ. Үрдихэш, үшөө һүни, унта даа. Үшөө платье абаха хэрэгтэй, помада. Гурбадахи үзэгдэл. Тэрэл газарта, һүни. Роза телефон гаргаад, уралаа будажа, нюдэнэй хара шэл зүүгээд, Инстаграм ороно. Роза үлүү һүртэйгөөр, наадангяар. Одоо унтадаггүй таанарта бултанда мэндэ! С вами снова я, царица Савская. Энэ манай блог, гоёонгоор гоё һайхан байдал мэдэрэл тухай. Энэ хуудаһыемни дэмжэһэн хамаг харагшад, подписчигуудта ехэ баяраа мэдүүлнэб. Илангаяа шэнэ ниилэһэн зондо. Зохид сэбэр эхэнэрнүүдэй юртэмсэ таниие амаршална. Зай, красотканууд, сэдьхэлэйнгээ хөөрэлдөө эхилхэмнай гү? Дэмжэлгын бэшэгүүдээр, өөһэдынгөө ажабайдалаараа, һанаан бодолоороо хубаалдаһантнай намда ехэ сэнтэй. Наһанда тохёолдог жүтөөн, урбалга, эхэнэрнүүдэй нүхэсэл, атаархалга тухай манай хөөрэлдөөн болодог гэжэ һануулнаб. Минии хүршэ басаган, сэбэр һайхан басагадай харалга мүрысөөндэ хабаадахам гэжэ үнэхөөрөө ухаагаа һамууржа, үйлыемни үзүүлжэ байна. Өөрыгөө мисс Мира болгожорхёод, блин. Үбэшэтэй лэ даа. Харин энээн тухай бэшэ, таан тухай, үнэн хатад тухай хөөрэлдэе. Өөһэдынгөө һанамжануудые эльгээгты, суг шүүмжэлхэбди. Дуугай болон бодолоо абтана. Зай, красотканууд, мүнөө харагшадайнгаа нэгэ хоёр домогуудые уншахаб. Хэниишье нэрлэхэгүйб, таанар мэдэнэт. Иигэжэ бэшэнэ. Нэгэдэхи монолог. Сайн, хатан. Сайн байна. Ушар боложо шинии блог тохёолдоо, өөр тухайгаа хөөрэхэеэ һананаб. Би 37-тойб. Үбгэнһөөнь дахин һалажа байнаб. Гансаараа үлэбэб гэжэ түрүүшынхиеэ мэгдээд сошоод байнаб. Ори гансаараа. Өөрөөл зэмэтэйб. Тохиронги байдалаа анхархаяа болёод лэ, юунэйшье болоо һаа, ямаршье гасалан бэрхэшээлнүүдэй дайралдаа һаа, ходол сугтаа байхабди гэжэ этигээд ябааб. Энэ этигэлдээ дашууран бэеэ һула табяаб. Харилсаан гээшые үргэхэ, дэмжэхэ хэрэгтэ баһал оролдолго хэрэгтэй гэжэ огто мартааб. Тиигээд лэ гансаараа үлэбэб. Сэбэр эхэнэрэй хажууда эрэшүүлэй хамаг муунь гаража эхилдэг гүб. Хэдышье бэрхэб, шадамарби гэжэ һанаашье һаань, хүн бүхэнэй нюдэнэй хорхой болохо эхэнэрые эдлээд ябахадань, жаргалтай лэ эрэ гээшэ гэжэ зон атаархадаг гэжэ һанадагбди. Ничего подобного. Хамаг наһанайнь ахир бодолнууд бүри үбшэнтэйгөөр зобоохо. Өөрһөөнь ондоо эрэшүүлые харахадаа, энэшни намһаа үндэр, энэшни баян гэжэ бодолдо абтан, булта минии һамганда һанаатай гэжэ һанаха. Энэ гэргэнэйшни намтай үлэхые бү мэдэе даа. Гэнтэ урбагшаб, ондоо хүнтэй орёолдогшоб. Тиимэл даа. Хүн бүхэнэй анхарал гээшэшни һайхан эхэнэрнүүдтэ хорон, хамаг байдалыень урбуулдаг. Бэеэ доромжолжо эхилһэн эрынь тэрэнээ баһажа, тоншожо эхилхэ. Энэшни намда заабол урбаха, намайе хаяха гэжэ тиигэнхээр өөрөө түрүүн эхилһүүб гэхэ. Удангүй нэгэ һэбхи шалашовка оложо, һанаагаа амараад лэ, гэртээ ерээд, һамгаяа харан: «Зай, юун бэ? Һайхан би гэнэ гүш? Харин минииш унтарихаа һаял нэгэ гэргэн мултараа», — гэжэ бодон, һүрхэй юумэн байха. Һайхан эхэнэртэй, үнэн сэдьхэлһээ дуратай, гансата найдан байха аргатай эрэшүүл байдаг гэжэ би этигэнэгүйб. Брэд Питт шэнги байгаа һаа, яалай. Үбэй зай, энэ Анжелина Джоли, Брэд Питт хоёрнай энэ дэлхэйн эгээл зохид бүлэ һаланхай. Роза тогтожо, камера руу харан, энэрхыгээр, һанаа амар хоолойгоор: Хайратамни, һанаагаа бү зобо. Шам шэнги зохид хүн, хараха бэлэйт, ямар сэбэр гээшэб. Все мужики козлы. Тиимэ. Зай, саашань. Царица, ямар сэбэр гээшэбши. Магад, намда туһалхаш. Би магад сэбэрби, наверное. Точно, сэбэр. Тиимэ, би һайханби. Харин түрүүшынхиеэ хадамда гарахадамни, хоёртоёо шиинэ шараймни туһа болоогүй. Заабол атаа жүтөөндэ дарагдаһан нэгэл хоёр эхэнэрнүүд бии болоод лэ, үхэтэрөө оролдожо, хамагыень гутааха. Түрүүшынхиеэ эхэнэр туһа хүнэй урбалгатай, дүрбэтэй байхадаа дайралдааб. Сэсэрлигэймнай хүмүүжэлэгшэ шөөрын һургуули манда хэдэг һэн. Маниие дүхэригтэ һуулгаад, зэмтэй хүниие шэлэхэ. Энээхэн гараа муухайгаар угаагаа гэхэ мэтэ шүүмжэлэе гэхэ. Нэгэ дахин нүхэр басагыемни тэрэ бултанай хэлсээндэ гаргаа. Энэ шүүмжэлгын һүүлээр багшамнай: «Энэ үхибүүе яахамнайб, һөөргэнь ясли руу эльгээхэмнай гү?» — гэдэг байгаа. Би гансаараа дэмжээгүйб. Тиигээд лэ нүгөө неделидэ өөрөө тэрэ тамын дүхэригтэ гараба гээшэб. Булта ясли руу, ясли руу гэлдээ. Гэнтэ нүхэр басагамни гараа үргөөд, ясли руу гэжэ хэнһээшье ехээр хашхараа. Тэндэл ойлгооб, эхэнэрнүүдтэ этигэхэ хэрэггүй гэжэ. Одоол мразь. Атаа жүтөөндэ дарагдаһан эрэшүүлшье олон. Һайхан эхэнэрнүүдтэ гансата һамгад атаархадаг гэжэ юундэ һанадаг бибди? Ничего подобного. Сэхынь хэлэбэл, эрэшүүлэй атаан бүри аймшагтай. Эхэнэрнүүд мэхэтэй, хортой гэлсэдэг. Ничего подобного. Хүндэ хоро хэхэгүй, шударга бэрхэ эрэшүүл байгаа юм ааб даа. Харин үһөөтэ хара һанаандаа баригдаһан зоншье байдаг. Сонхыш бута сохихо, элдэб хэлэ ама гаргаха, тарааха болодог даа. Нэгэ арга зохёохо хэрэгтэй. Энэ муухай мэдэрэлые бага балшар наһанһаа усадхаха хэрэгтэй. Мүнөө эрэ хүнтэй танилсахадаа нэн түрүүн: «Энээндэшни минии сэдьхэл һонирхолтой гээшэ гү, минии гүнзэгы сэдьхэлни? Али мүн бүгсэдэ һанаатай гү?» — гэжэ бодолгото болохош. Теэд өөрөөл өөртөө бүгсэл юм ааб даа гэжэ харюусахаш. Сэбэр шарайн гашуудал гээшэ. Үзэсхэлэн сэбэр гээшэ юун бэ гэжэ асуугаа һэнши. Тэрэ гоо сайханай харалганда мэтэ би хамаг дэлхэйн энэ энхэ тайбан байдалай түлөө оролдоноб гэжэ худалаар хэлэхэгүйб. Сэхэрүүн, сэбэр һайхан шарай гээшэшни ута гоё хүлнүүд, гоё үһэн, гоё нюдэн, гоё уралнууд, хүзүүн шагай. Хүн гээшэшни досооһоонь һаруул сэбэр байха ёһотой гэжэшье хэлэхэгүйб, үгы даа. Иимэл юумэндэ сэхэнь хэрэгтэй. Нидхэ гар, сарбуугайн дяһан. Энэл даа һайхан эхэнэр. Гансал эхэнэр. Эрэшүүл яахаб? Хажуудань нэгэ халбага шанга шэнги юумэн аалихан шырт-шырт гэжэ ябаа һаань һайн юм ааб даа. Һанаа амар унтахаш, бүхөөр унтахаш. Харин шырт-шырт гээшын орондо аргама дангина байг даа. Наһанай зоболон, всю жизнь на измене. Энэшни ажалдаа гү, али? Тиимэһээл бидэшни гансаараабди. Красавицанууд. Ухаандаашье оруулаагүй юумыешни өөрын орондо хуу һанаад бодоод лэ байха. Ши өөрөөшье тэрэ шырт-шырт гээшэтэйнь болохоёо үхэтэрөө оролдохош, теэд толкута? Гансаардалга гээшэшни, сука. Тэрэл дуун соо мэтэ. Одиночество, сука. Одиночество, сволочь. Нээрээ, гансаараа лэ үлэхэдөө тэрэшни попсово хит бэшэ гэжэ ойлгооб. Одиночество, сука. Энэшни үнэн. Нюсэгэн бүксөөрөө ванна соо гү, али таһалгадаа хүйтэн кафель дээрэ һуугаад лэ, сука, сука гэжэ хашхархаар саг ерэдэг. Хаяа балкон дээрэ гараад лэ доошоо хаража, тиишээ гэшхэлшөө һаа яахаб? Хамаг юумэн дүүрэхэ гү гэжэ һанахаш. 10-20 секунда соо зогсоод, бай, тэнэг. Тиигэжэ болохогүй гэжэ өөрыгөө тогтоохош. Үхэштэй. Роза уншахаяа болин, аалин шэшэрһэн хоолойгоор: Бэеэ бари. Бү үбэшөөр, ойлгоо? Би хажуудашни, ши шангаш, тэсэжэ гарахаш. Хэды соо дуугүй һууна. Нүхэд, мүнөө бусахаб. Харин таанар энэ видео доро комментарий үлээхэдэтнай болохо. Роза видео Инстаграм руу оруулан, нюдэнэйнгөө шэл абаад уйлана. Сонходо дүтэлэн һара шэртэнэ. Гансаараа ходогдоно. Гансаараа үһэлэн. Алло. Мэндэ. Унтана гүш? Үниин 3 тагта. Юун хэрэгтэйб? Шэнэ видео буулгааб. Тиигээд? Мэл уйдхартай болошоо. Хөөрэлдөө һаа гэжэ һанаа һэм. Намтай гү? Гэнтэ айлгахадаа хөөрэлдэхэ ондоо хүншье үгыл. Тэрэ үбшэтэйхэн хүршэ басаганшни яагааб? Сэлмышка. Нээрээ, ничего такая, зачётная болохоор. Иимэл даа, булта. Би шамда һайшаагданаб гэжэ һанааб. Ошо унта. Үбшэтэйржэл байха. Гондинхой һааш баяртай. Хашартай болошобо. Нүхэдэбди гэжэ һанааб. Би һүниндөө унтажа шаданагүйб, мэдэнэ ха юмши. Ерээд абаашахам гү? Үгы. Яахаяа теэд һүни хонходонош? Тэрэ фанадуудтаа гонжиныш. Царица Савская. Һайхан түрэһэншни эхэ эсэгыншни аша ха юм. Генетика, ойлгоно гүш? Хэрэглыш тэрээнээ, юуниинь хандаман шэнгеэр ашалаабши. Тиимэ гоёшье бэшэшэл даа. Да пошёл ты. Тонила. Трубкаяа хаяна. Роза нюдэнэй шэл үмдэжэ, телефоноо барина. Үшөө дахин мэндэ. Гоёонгойгоор гоё һайхан байдал, мэдэрэл тухай хөөрэлдэхөөр бэлэн гүт? Түрүүшын видеодо харюугаа үгэһэндэтнай ехэ баяртайб. Бултыень уншаад, бултанда харюусахаб. Энэхэн видеодо нүхэдтөө дамжуулаарайт. Царица_Савская. Гансаараа бэшэб гэжэ мэдээрэйт. Мүнөө үшөө нэгэ элшэлгэм. Хоёрдохи монолог. Эрэшүүлнай одоол обмельчали. Үнэн эрэшүүл гээшэ хомор гарай хурганай тоото болоо. Үнэн сэбэр дуран тухай дуугархаяашье болинхойбди. Анхандаа, минии һанахада, үшөө олоор дайралдадаг һэм. Дуратай ябаһамди гэжэ үүдэн өөрын булта болоһонойнгоо хойно хэлэхэ. Эрэшүүл. Һургуулиһаа дуратай ябаһан гэр бүлэтэй гушан гаргаһанайш һүүлдэ хэлэхэ. Блядь, танай инаг дуранһаа хүйтэншье, дулааншье бэшэ гэхэш. Гэр бүлэтэй, хүүгэдтэй хадаа тэдээнээ баярлуулагты. Намайе юу, бүлэ һалгааһан гэргэн болгохо һанаатай гүт? Үгы даа, сэхээрэнь хэлэхэш. Яахадаа намайе үүрид бажуулжа абаагүй юмта гэхэш. Тиихэдэньшни яагаад, ши манай инаг сэбэр дуран байгаа ха юмши, яагаад шамайе гэхэ. Гайхалтай, жэгтэй, ойлгохогүйш. Би шэхээрээ шагнажа дурлаха хүн бэшэб, хэрэг дээрээл. Сэбэр һайханши гэжэ һургуулида хэлсэжэ эхилээ, олондо тиимэ байһан байха. Хараагүй, һүүлдэньшье тиигэдэг һэм. Мүнөө болотор эрэшүүл, эхэнэрнүүд нэгэ тиимэ шүүгээр хэлэдэг: ехэ хөөрхэн, ехэ һонин байгааш гэжэ. Харин би өөрыгөө тиимэб гэжэ һанадаггүй һэм. Залуу гүлмэр ябахадаа өөрыгөөнь айхабтар гээшэдэг байгааб. Юундэ? Мэдэнэгүйб. Гэрэлдэ хараха дурагүй ябааб. Хэн энэ гэрэл гээшые зохёогоо юм? Юундэ хэрэгтэй зүйл юм? Дүрбэдэхи үзэгдэл. Тэрэл газарта үдэр. Таһалга соо Роза, Сэлмэг хоёр. Роза Инстаграм соо Сэлмэг гансаараа хоёрой селфи харана. Фото зураг доро: Инагтаяа. Сердечки. Гансарууша, шамтай байһандаа жаргалтайб. Үнэхөөрөө үзэлэй гоё пара гээшэбди. Гансаараа, та хоёр хэзээнэй пара боложо үрдеэбта? Юун бэ, жүтөөрхэнэ гүш? Үсэгэлдэр намайе ресторан дуудаһан, үшөө иимэ юумэ бэлэглээ. Һиихэеэ харуулна. Интернет соо хараһам, 10-та. Нэгэ дахин ресторан ошоод мэтэр сугтаа бошодог юм гү? Инста руу фото шэдэхэ. Нээрээ жүтөөрхэнэш. Танай юумэн манай болоо. Бэеэ заһана. 8 ошохомнай, обогоо шмотка абахаб. Дээдэ зэргын харилсаан. Театр ошохо бэлэйт. Шамда нэгэшье юумэ абадаггүй һэм. Тиигээд дэмыэрхэ гүш? Гэрэлэй урда һиихэеэ зүүнэ. Тэрэ театр соошни юу хараагүй юм бэ? Уйдашахаар. Зай, энээхэн һиихэдэмни улаан платье таараха. 8-гай һүүлээр бидэ клуб ошохобди. О, времена, о нравы. Юу? Зүб улаан платье хэрэгтэй гэнэб. Сэлмэг гэрэлэй урда Тимати, Егор Крид хоёрой дуу дуулан аашална. Эт, сука, Шанель. Эдзу Кагучи. Оо, магад шамда юуб даа абахаб, а? Ерээдүйн мэдээжэ дангинын нүхэр басаган адли гуйраншан мэтэ ябанаш. Тэрэ харалгандаа хабаадахаяа болёо гү? Үшөө юу? Аниргүй атаархахадашни болохо. Юундэнь атаархаха юм? Я без пяти минут королева красоты. Мүн нүхэр хүбүүмни сэбэр зохид дээрэһээ баян, аймаар гоё унаатай. Намда дуратай, минии түлөө юушье хэхээр бэлэн. Зачётный варик. Коронодо хүртэхэдэм, һамган болгожо абаха, сто пудов. Нэгэл үдэшын туршада ресторан соо ойлгоо гүш даа. Инста соо зургаа гаргахадамни, тэрэшни лайк табяа. Харилсаамнай харюутайл гээшэ тиигээ һаа. Үбэштэй юм, бү дуугарыш даа. Хэзээнэй лайк? Энэ дуранай баталга болоо юм. Гэжэ псевдоблогер шама гаргаба. Телефоноо баринхай, бүхэли үдэрөөрөө эндэ һуухаш. Лайк суглуулнагүй гү видео соошни? Байг даа, тайжамни хүлеэнхэй. Тэрэ тайжатаяа болгоомжотой байгаарай. Голуулһан сухалтай тайжануушни кощей болоод, эхэнэрнүүдэй һүнэһыень хулуудаг. Шам шэнги юумэдтэй тиигэжэ болоо. Гоо һайхан хатануудташье тиимэ юумэн дайралдадаггүй. Сэлмэг ошоно. Роза гансаараа нэгэ хэды соо һууна. Шэнэ видео буулгана. Гурбадахи монолог. Сайн байна, царица Савская. Сайн байна. Танай видео хараад, баһал тиимэ бодолнууд түрэнэ. Тиимэһээ танда бэшэхэ гэжэ шиидээб. Эхэнэрнүүдэй нүхэсэл гэжэ байдаг гү? Нүхэсэһэн хэбэртэй эхэнэрнүүд намһаа магад үргэлжэ айдаг байгаа. Басагадай намда дурагүй, би һайн мэдэдэгшэ һэм. Өөрсөлдөөнэй мэдэрэмжэ ходо эли байгаа. Тэдэ бидэ шамһаа дээрэбди гэһэн мэтэ. Үбгэйемни нүхэр басаган һалгаажа абаа. Тэрэмни ээлжээтэ харилсаанайнгаа кризистэ байгаа. Шагнахаш, һааталжа һуухаш. Би тэрэнээ үнэхөөр дүтымни нүхэр гэжэ һанадаг байгааб. Нүхэрынь хууража урбаа бэлэй. Тиигээд үргэлжэ манайда үнжэдэг һэн. Үглөөнэй, үдын хоол, хаяа архи уугаад манайда хонохо. Удангүй үбгэмни уужа эхилээ. Хоюулан гаража ябаад архидаха. Нэгэдэ командировкадо ошоод бусахадам, дулаахан харилсаатай болошоһон байгаа. Үбгэндөө һалахам гээд гар хүрэжэ эхилээ. Намһаа бэшэ хэндэшье хүртэхэгүйш гэжэ һогтуугаар лэ юм ааб даа. Эрэмдэг үзэмжэгүй болгохоб гэжэ занаха. Би тэрьедээб, ябааб. Ябаһанайм һүүлдэ тэдэ 2 жэл соо һуугаа. Тэрэ гэр болоогүй. Һүүлдэнь уушалал, хүлисэл эрэдэг һэн. Юунээхи, нүхэр басагантаймни тиигээбши. Ямар нэгэ ондоо хүнтэй ядаагша. Тэрэшни хамагыемнай мэдэдэг байгаа ха юм. Юундэ гэхэдэм, теэд өөрөөл һанаа ха юм. Сучка не захочет гээ. Яажа һуухабши? Мэдээгүй байгаа һаа дээрэ һэн. Хамаг энэ ушарай һүүлээр дотороо зондо мэдүүлэнгүй, мэдээлээгүй һаа дээрэ гэжэ шиидээб. Һүниөөрөө уйлахаш, ямар аягүй байдаг һэм. Эндэ хамагһаа дээгүүр байха хэрэгтэй гэжэ ухаандамни ороо. Шанель һэн ха хэлэдэг байгаа, улам доройтохо бүри зоной нюдэндэ зохид байха ёһотойш гэжэ. Өөртөө зорилго табяаб. Энээнһээ хойшо үнэхөөр супер окей байдалтай юумэн шэнги бэеэ барихаб гэжэ. Тэрэ гэһээр хаанашье ошоходоо һайн дүртэ ошоһон мэтээр гарадагби. Сэдьхэл соомни юунэй болоһые хэншье мэдэхэ ёһогүй. Намайе зон баян, холшортой, үзэлээ ехэ мүнгэ олодог гэжэ һанадаг. Харин би нэгэшье бодолоо нээдэггүйб. Харгын мүнгэшьегүй саг байгаа. Остановкада зогсохош, голосовалхаш, эшхэбтэр. Үйлсын һалхи гэжэ һанадаг байгаа. Эрэшүүл ши иимэш, тиимэш, сэсэг бэлэглэхэ, үдэрэй һанаан, һүниин зүүдэн шэгэлдэхэ. Харин гэртээ ерээд, нюур амаа угаагаад, хубсаһаа элдэб һайхан зүйдхэлөө гоёолтоёо тайлахадаа, үнөөхил гансаарааб гэжэ мэдэрхэш. Атаархал гээшые яһа мяхаараа мэдэрдэгби. Бэешни тойроод гадуур эршэ хүсэтэй гадар байдаг. Тэрэшни гэмтэдэг. Тиигэжэ би арһаараа, бэеэрээ мэдэрдэгби. Бэешни харилсажа, лугшажа эхилхэ. Халуурха, хүйтэ дааха, хүйтэн хүл хадхашхаш, мэнэ шэхэндэл болохош. Хүлшни, нэгэн гэбэл гаршни мэдэрэлгүй болохо. Гэнтэл байтараа тэрэ хараса ойлгохош, нам руу тиимээр хараба гэжэ мэдэхэш. Нюухын аргагүй. Хэдышье уринаар энеэбхилээ һаань, сэгнэнэ, дурагүйдэнэ гэжэ мэдэрхэш. Магад энэ агшан соо тэдэнэй дотор юундэ энэ иимэб, яахадаа би тиимэ бэшэбиб гэһэн бодолнууд түрэнэ. Нэгэ иимэрхүү юумэндэ юумэ болодог. Хуяг хаалта тайруулаад, гэрэл табижархиха дуран хүрэдэг. Гэртээ ерээд, заабол хамагыень угаажа хаягаш. Нюдэнэй хоро, муу һанаан, порча. Нэгэ сугтаа хүдэлдэг хүн: «Та иимэ зохид хүнтэй. Теэд юундэб даа зон танда ехэ атаархадаг?» — гээ. Нэгэ эхэнэрэй утаһагүй дэн зулаар сэбэрлүүлээб. Тэрэ дэн хаб хара болоо. Эхэнэрнүүд бүри дурагүй гээ. Эхэнэрнүүд. Бэеэ хорлооһоо дээрэ гэжэ шиидээб. Хэншье ойлгохогүй, ходол гансаараа, ямаршье найдалгүй байдал. Иигэжэ амидаржа тулинхаар үхөө һаа дээрэ. Энээхэн байдалай буруу үйлэдэ орсоһон досоохи максимализмни байгаа юм аалам. Хэндэб даа юумэ дуугархадашни дуулахагүй, ойлгуулхадаш ойлгохогүй, этигэхэгүй. Роза видео доро юуб даа бэшэхэ гээд шаданагүй. Инстаграмай мэдээсэлдэ шэнэ фото гарана. Сэлмэг магазин соо улаан платье үмдэнхэй. Подпись к фото. Красный цвет страсти. Инагни баярлаа. Юун гэжэ һананат, энээхэн платье харалгада таараха гү? О, кстати, минии мүрысөөндэ бэлдэлгэ тухай минии гардеробой шүүмжэлгэ, бьюти-бокснууд минии постнууд соо олохот. Хэштег записки королевы красоты. Роза сухалаа хүрэн, телефоноо орон дээрэ шэдэнэ. Хэды болоод, шэлээ зүүжэ, сэхэ дамжуулгада гарана. Дүрбэдэхи монолог. Красота спасёт мир. Тиимэ. Харин энэ үзэсхэлэн байдалда гүнзэгы удха хэрэгтэй. Удхагүй юумэн һайхан байдаггүй. Мэдээжэ юм ааб даа. Ганса гадар. Би өөрыгөө гансаарданаб гэжэ һананагүйб. Гансаараа байха ехэ дуратайб. Харин гансаардалга гээшэтэй үлэжэ үзөөгүйб. Үнэн һайханиие сэгнэһэн зон зарим сагта үсөөн байдаг. Үлүү ухаатай, үлүү сэбэр зонһоо хүнүүд айдаг. Юундэб гэхэдэ, тэдээндэ яагаад хандахаяа мэдэдэггүй. Хүнүүд гээшэшни өөрынгөө найдалда урмаа хухархаяа айдаг. Мүн тиимэһээ нэгэ жааханшье һонирхон хүндөө дүтэлхэеэ зүрхэлдэггүй. Хүнгэн арга замшуулһан хүн намайе урбажа мэхэлээ. Нэгэ аргаар гайхуулаад, һонирхуулаад, нюдэндэмни үндыхын орондо. Ондоо арга шэлээ гээшэ ааб даа, юрын. Эрэшүүл гээшэ залхуу амитад. Хамаг юумэн хүнгэн, миин байгаа һаа дээрэ. Һайхан эхэнэрэй түлөө оролдохо, хүсэ шадал гаргаха хэрэгтэй. Хаяа тиигэхэ дуран хүрэдэггүй. Сэбэр зан гээшэш хүйтэншэг байдаг. Тиимэ шанга эхэнэрнүүд өөһэдынгөө сэн мэдэдэг. Харин энэ ушар эрэшүүлые сошоодог. Тиигээд лэ тэдэ бусад эхэнэрнүүд соо илалта, этигэл бэдэрнэ. Мүн зарим эхэнэрнүүд бэедээ этигээд ябаһан эшэндээ атаархадаг. Хүн гээшэ али нэгэ хэрэг эрхилхэ гээд зүрхэлдэггүй. Тэрэнь зобоохо, өөрыгөө хамаг юумэнэй харюулһандаа атаархаха. Атаархалга гээшэш өөрын арга шадалаа мэдэрхэгүй байдал. Энэ дотор эршэ хүсэн гээшэш гараха газараа оложо шадахагүй. Иимэ ушарһаа би оршон хүрээдэ хаагдаһан хүн болоноб. Харилсаанай хэрэгтэ бэеэ абардаг зан үргэлжэ хүдэлшэдэг. Энэнь харамтай. Бэе бэеэ оломсоороо хүнүүд гээшэшни хайрлаха, сэгнэхэ, дураяа харуулха, сахиха гээшые мартадаг. Бидэ яабашье түгэс болбосороогүй, миин юрын хүнүүдбди. Сэбэр эхэнэрнүүд гээшэшни хододоо һайхан һаа, энэ зохид шарай, ганса хооһон үзэсхэлэн бэшэ, заабол сэдьхэл, гүн ухаан бии гэжэ үргэлжэ баталхаяа һанадаг. Эдэ эхэнэрнүүдшни өөһэдтөө ехэ хангалтатай. Гансаараа үлэхэеэ айдаггүй. Юундэб гэхэдэ, сэдьхэлээ шангалха ехэ ажал ябуулдаг. Тиимэһээ шанга, бүхэ, үндэһэ голынь хатуу, өөртөө этигэнхэй. Мүн энэ зам шэлэхэеэ оройдоо айнагүй. Энэ сэдьхэлэйш ехэ ажал һүүлдэнь хамаг зондо одоол һанаа амаргүй гэхэншни түлөө. Һайхан хүндэ һүүлдэ һэргээхэ зүйл объектдэ шэнги хандаад, энэмнай юрын хүн гэжэ бэлэй гэжэ мартадаг хүн. Тиигээд урмаа хухарха. Хүнэй урма хухалбаб гэжэ ойлгохонь хүшэр, үбшэнтэй. Энэ мэтэһээ холо байгаа һаа дээрэ. Роза Инстаграмһаа гарана, шэлээ абанагүй. Гансаараа асарһан боолто гаргажа хараад, бодолгото болоно, һөөргэнь хуряана. Табадахи үзэгдэл. Хамтын байрын таһалга. Роза нюдэнэйнгөө шэлтэй унтана. Сэлмэг йогын зүйлнүүдые хэһэн хэбэртэй, хажуу тээ харахада энеэдэтэй. Хүгжэмэй абяа шангадхана. Болюулыш даа, хүниие унтуулхагүйш. Роза, бодо, мүнөөдэр дэмбэрэлтэ үдэр, ши энээниие һалгажа шадахагүйш. Ондоо тээ үргэлжэлүүлээ. Би унтаха. Бүхэли һүни харагдашагүй нүхэдөөрөө баһа хөөрэлдөөгши. Блог гэһээр ухаагаа һамуураш. Бүхэли һүни бу-бу-бу-бу-бу. Амаха. Унтуулыш. Сэлмэг шпагатта һуужа ядан. Һүниндөө унтаха хэрэгтэй. Сэбэр һайхан байхаяа һанаа һаа, Тайра Бэнкс тиигэжэ хэлэдэг. Роза, бодо, би түхеэрхэмни, хамһалса. Сэлмэг Розын орон руу дэбхэрэн, тэрэниие гэжэгээнжэ эхилнэ. Роза түлхижэ эхилнэ. Һалал даа намһаа. Фу, сүлэ хүлэһэн. Хүлэһэн хөөрхэн хүүхэл даа. Роза, ну, Роза. Энэ шэлээ абыш даа. Ядахадаа үзүүгээд унтаха. Оршон тойрон харыш. Как прекрасен этот мир, как прекрасна би. Роза Сэлмэгэй орон дээрээ түлхижэ унагаана. Үүдэн хүн тоншоно. Гансаараа баглаа сэсэг бариһан юумэн ороно. Мэндэ, минии хатан бэлэн гү? Гансаруша, энэ намда? Баярлаа. Бэлэн бэшэ гүш? 5 сек, бэеэ зайлаад гарахабди. Нэн түрүүн салон красоты, һүүлдэнь тиишээ. Гансаараа Роза хоёр хоюулан үлэнэ. Роза хара шэлтэеэ орон дээрэ һууна. Яахашниб, яахадаа тархиием эрьюулнэбши? Наһаараа шинии хойноһоо ябаха гэжэ һанаа гүш? Гэрэл руу харыш, юун болошоо гээшэбши? Хэзээ өөрөө гаалдаа һэмши? Тиимэл һаа, зүдэрүү гү? Бүри гайтай. Тархи дээрэш юун гээшэб? Мочалка. За, болоо. Шам шэнги зон гансаараа үлэдэг. Магад, энэ минии хүсэл, хамаг зон намһаа һалаг сашаа. Муухай гү, гоё гү, ямар хамаатайб. Хэндэшье хэрэггүй. Ты определись. Зон шамһаа һалаха ёһотой гү, али ши зондо хэрэгтэй байха ёһотой гүш? Иимэл зон зэмэтэйд, танһаал болоно. Гансаараа Розада дүтэлжэ, шэлыень абаад харана. Юунэйшье болоо һаа, эгээл һайханши. Шамһаа сэбэр хүниие би хараагүйб. Роза, юундэ иимэ зохид гоёбши? Ши зүб хэлээш. Энэшни минии габьяа бэшэ. Сэбэр байха гээшэш мэргэжэл бэшэ. Би миин тэнэг блогерша гээшэб, ши өөрөө тиигэжэ хэлээш. Гансаараа үбдэгэлэн. Бү шагна намайе. Ши царица Савская гээшэш. Сэбэрһээ сэбэр. Би дуратайб шамда. Ябая эндэһээ, эндэһээ холын холо руу. Хамагаа шэнээр эхилхэбди, тангаригланаб, жаргалтай байхаш. Би шинии Соломон хаан болохоб. Рыцарь, тайжа. Һанаал һааш, хайшаа ошохоо һананабши? Тэрэ Соломоншни хатандаа урбаһан түүхэтэй. Тайжануудташ гүнжэ дангинанууд хэрэгтэй. Би гүнжэ принцесса бэшэб. Тайжануудшни өөрын тэтимтэй. Гүнжэ бэшэ эхэнэрнүүдэй мэдэрэл тэдэ тоодоггүй. Гансаараа, орхиш даа энэ басагые. Сэдьхэлыем бү дэбһэ, гуйнаб. Гансаараа шарайнь хубилжа, һандали дээрэ хүлөө хүл дээрэ шэдэн һууна. Намһаа юумэ гуйха эрхэтэйб гэжэ юундэ һанабаш? Хүн бүхэн эдлэһэн үйлэ хэрэгээрээ абадаг. Хамаг шамтай болоһон юумэндэ ши өөрөө зэмэтэйш. Тэрээнээ мэдэнэш, зэмэтэй хүниие бү бэдэрэ. Энээхэн үнэнһөө ямаршье шэл шамайе далдалхагүй. Гансаараа үлэхэ эрхэтэйш. Хүнэй сэдьхэлдэ торожо бү уна. Дэбһүүлхэеэ һанаа һаа, дэбһэгдэхэ. Сэлмэгтэ хандан хашхарна. Хатамни, удаан болохо гүш? Шам бэлэгтэшни ошохо саг ерээ. Үгы, үгы, үгы. Зургаадахи үзэгдэл. Тэндэл Гансаараа Сэлмэг хоёр ябаа. Роза Гансаараа таһалгадууланхай. Сообщени ерэнэ. Уншана. Табадахи монолог. Привет, Роза. Привет. Роза гэжэ нэрэтэй гүбши? Тиимэ. Өөр тухайгаа хөөрэхэ һананаб. Таниагүй зондо хөөрэхэдэ бэлэн байдаг. Гурба-дүрбэн хүн байгаа һэн. Тэрэ ушарай болоходо би хортой байгааб. Пиво, кириешки, хүгжэм, пиво гээшэ дууһашагүй ехэ байгаа. Би ехээр уугааб, эсэргүүсэхэ шадал үгы болотороо. Тиимэ юумэн болоол даа. Һүүлдэнь тон муу гэхэдээ өөр өөрһөө эшээб, досоом арсалта түрөөгүй. Тиитэрээ зэмэтэй ябажа һуршооб, хүн шагнахашье үгы гэжэ. Хамаг дэлхэйдэ этигэхэеэ болёод, өөртөө нёлбоод ябааб. Өөрыгөө хүн юм гүб, хүн зоной эрхэтэй юм гүб гэжэ мэдэрхэеэ болёод ябааб. Энэ хэжэг, зэ, тиигээд арсаба гэлэйб, заявлени бэшэхэб, теэд юун, шоу үзүүлхэб, зон этигэхэгүй, һургуулидам дуулдаа һаа юун болохоб гэжэ айгааб. Хэншье айлгахагүй, би өөрыгөө айлгахагүйб. Хамаг юумэн хамаагүй гэһэн түхэлтэй ябаа һаам дээрэ. Үнэн дээрээ ямаршье аймшагтай байгаа гээшэб, жэрхэдэтэй, муухай. Хотодо байхашье дурагүй болооб. Һургуули һударта мохоодожо, доошоо мухаряаб. Мартаһайб гэжэ оролдохош. Айхабтар муухай жэрхэдэһэтэйл байгаа. Хүн зон энээн тухай мэдэгшэб гэжэ ходо айхаш. Уулзаха байха, нэгэ хотодо, нэгэ агаараар амилнаб гэжэ һанахадаа аймшагтай болодог. Эй, ухаагаа сэбэрлэжэ, арилгажа шададаг һаа, аргагүй һэн һайноо, яахабши. Хэзээдэшье мартагдахагүй. Юу тиихэдэ үзөө туршааб тэрэ мэдэрэл, хүнүүд, нюурнуудыньшье. Досоошни хоо һэн, юугээр бэ даа дүүргэхэ хэрэгтэй. Жаргал һайн хандасаар дүүрэхэгүйдөө хоро түхэнэлтэ мэдэрэлдэ абтаха. Мүнөө 30-тай болоод, өөртөө дурлаха гээшэ ехэл хэсүүхэн байна. Архишье уугааб, наркотигууд, элдэбын эм домшье туршаһан байхаб. Number one — архи. Архи уухадаа гоё, сэбэр, өөртөө дуратай болошохош. Архяашье хээд һайхан би, хамаг юумэ шадахаб, жаргалтай, бэрхэ сүлөөтэйб гэһэн мэдэрэлдэ абтахаш. Мүнөө уухаяа болиһоор жэл болохом. Мүнөө ямараар өөртөө дурагүй байгаабиб гэжэ ойлгоогүйб. Тэрэ дураяа гусаажа яданаб, амаргүй хэсүү даа. Мянганшье зон магтаг даа, өөрымнишье инэглэлэй илалтанууд юуншье бэшэ. Сэдьхэл дээрээ ажаллаха хэрэгтэй. Сэдьхэлэй ажал үгы, дуран гээшэш яашье ерэхэгүй. Үзэсхэлэн байдалай, Клеопатрын, француз куртизанкануудай, япон гейшануудайшье нюусанууд туһа болохогүй. Сэдьхэлээ тэниил гэжэ хүгжөөгөөгүй даа. Өөр өөртөө гансаардлага гээшэ нээрээл шиза полная. Юртэмсэ замбуулиндаа өөрыгөө нээхэ гэжэ, хараса бодолнуудаа үргэн болгохо, өөрын түрмэ сооһоо сүлөө боложо гарахайб гэжэ оролдоноб. Элдэб һонин зон байдаг ха юм, персонажи. Хүн бүхэн ехээр хуу тэнэг тахяа шэнги байдаггүй. Эрэшүүлшье булта амитан мал шэнги бэшэ. Гэнтэ энэ үнэн дээрээ тиимэ бэшэ гээшэнь олошороо, һаял зоноор танилсажа эхилһэн шэнги. Жэгтэй байна. Урдандаа ямараар үзэн ядадаг байгаа гээшэбиб бултыень. Сэдьхэлни тиигээд үбшэн боложо үлөө. Роза телефоноо орхижо, тумбочка нээнэ. Гансаараа асарһан болто гаргана. Тэндэнь хайша. Гэрэлдэ дүтэлжэ зогсоод, тэрээгээрээ нюур, гар, гэдэһэеэ зүһэнэ. Долоодохи үзэгдэл. Го һайханай харалга мүрысөөнэй шагналта. Финал. Сэлмэг бусад хабаадагшадай тоодо тайзан дээрэ зогсоно. Жаргалтай. Микрофоной абяан. Одоо иигээд үни хүлеэгдэһэн хабаадагша басагадай сэдьхэл хүдэлгэмэ сагнай ерэбэ гээшэ. Булта мүнөөдэр оролдожо, хамаг бэлигээ харуулаа гээшэт, харин титим гээшэ нэгэн. Зэ. Хэнгэрэгэй абяан. Эгээл һайхан басаган гэһэн нэрэ зэргэдэ хүртэһэн 13-дахи дугаартай манай хабаадагша. Сэлмэг жаргалайнгаа ехэдэ уйлаһаар дунда гарана. Титим үмэдхүүлнэ, микрофондо дүтэлнэ. Баярлааб. Жаргалтайш гээшэмни. Иимэ жаргалтай байжа үзөөгүйб. Баяраа мэдүүлнэб. Гэнтэ хамаг хабаадагшад аһажа, титимыень буляалдана. Сэлмэг тэрэнээ табинагүй, уйхай, хуугайлан эхилнэ. Үгы! Үгэхэгүйб! Сэлмэг гэнтэ гэрэй орой дээрэ байһанаа мэдэрнэ. Тойроод сагаан халааттай зон. Тэрэниие буулгаха гэжэ оролдоно. Хашхаран дуулдана. Абыт наашань, 13-дахи палата. Яагаад иишээ гараа? Түргөөр, успокоительное. Сэлмэгэй нюдэн харанхална, мэдээгээ алдана. Наймадахи үзэгдэл. Сэдьхэлэй үбшэнтэнэй эмнэлгын газарта таһалга. Сэлмэг хүлөө тэбэрин орон дээрэ һуунхай, иишээ тиишээ найгана. Үгы. Хуу худал, энэш үнэн бэшэ. Байса түхеэрхэ хэрэгтэй. Кастингтэй ха юм би. Мүрысөөмни, энэшни зүүдэн, майл, муу зүүдэн. Гансаараа зогсоно. Сэлмэг тэрэниие харанагүй. Үгы, зүүдэн бэшэ. Хэн бэ эндэ? Би, Гансараа. Гансаруша, привет. Шамайе хараһандаа баяртайб. Хаанабди, юун болоноб? Дурка соо. Психушкада. Юундэб гэхэдэ, ши ухаагаа һамуургааш. Юун гэнэбши, ямар үшөө психушка? Харалга, мүрысөөмни, ябая, түхеэрхэ хэрэгтэй. Ямар мүрысөөн, үбшэтэй? Шамайе абаагүй. Ши сэбэр һайхан бэшэ ха юмши. Иимэ харалгануудта Роза шэнги һайхан басагадые абадаг. Ши өөрыгөө хараагша. Ши заяандаашье тиимэ болохогүйш. Сэлмэг толгойгоо барин, арсаһан юумэндэл һэжэрнэ. Үгы. Дуугай боло. Яахаяа намда энээниие хэлэнэш, энэш худал. Хайратамни, энэшни одоол үнэн гээшэ. Тэрэ кастингын шүлэгэй бүлэгэй түрүүлэгшэ, анханай королева красоты шамда юун гэжэ хэлэһыень һанана гүш? Девочка моя, Нужно реально оценивать свои возможности. Посмотри, какие девушки вокруг. Лучше сейчас посмотреть правде в глаза, чем потом обмануться в ожиданиях. Үнэн шэнэгүй гүш? Гараа харыш. Сэлмэг гарайнгаа һорибо хараад уйлана. Юундэ тиигэнэбши? Энэ ши хуу хээ гүш? Юундэ намайе зобоонобши? Яахаяа ерээбши? Би хайшаашье ошоогүйб. Ши бидэ хоёр нэгэбди. Би шинии һанаан бодол гээшэб. Энэ үбшэн толгой соошни болодогые хамагыень би мэдэнэб. Теэд. Сарбууһаань угзаран. Энэ шинии ажал, өөрыншни. Үгы, үгы, үгы. Тонил. Намайе мэхэлхэш гэжэ Роза зүб хэлээ. Роза хаанаб? Ах, Роза, үзэсхэлэн һайхан зандаа. Тэрэнииеш харалганда сохом абаха байгаа. Илажа шүүжэ гараха байгаа ёһотой хатан ха юм. Ши хүрэхэгүйш. Роза шэнги заяандаашье болохогүйш. Тиимэл һайхан сэбэр болохогүйш. Шинии абаха байһан хамаг юумыешни абаа яаһан муухай хүн гээшэб. Тэрээнһээ хамагынь гараа, тэрээнһээ боложо зол заяагүй ябанаш. Энэл Роза шэнги юумэнэй түлөө. Роза хаанаб, магад, алажархёош. Сэлмэг толгойгоо һэжэрэн орилно. Алажархёо? Би шадахагүйб. Али? Тойроод хуу шуһан. Энэ ехэ шуһан хаанаһаа? Роза, би һананагүйб, хүлисыш даа. Палата соо ондоо хэншьегүй, гансаараа абяан дуулдана. Үнэхөөрөө халгалана гүш? Хаанабши, минии толгой сооһоо гара. Мүнөө ши Роза болонхойш. Үгы даа. Өөрынгөөл юумэ абаа ха юмши. Тэрээндэ хэрэгшьегүй. Өөрынь титим, өөрынгөө һайханиие. Үгы, би шадахагүй байгааб. Роза минии нүхэр басаган. Би шадахагүй байгааб. Шадахагүй? Хэды дахин харахадаа үзэн ядадаг байгаабши. Таргалжа муухай болон нюур дээрэнь дүүрэн бадха гараһай гэжэ хүсэдэг байгааш. Үхэжэ үгы болоһой, алдуу эндүүрдэнь баясаха, Розада адли зон дэлхэй дээрэ үгы байгаа һаа дээрэ гэжэ хүсэдэг бэлэйш. Нэгэл дахин шамайе Розые хараһан мэтэ хараха бэлэй. Орондонь байжа үзэдэг һаа, нюурынь шулга маажадаг һайб. Үгы болгохо, хосороохо, шадахагүй байгааб гэнэ гүш? Алууршан, алууршан гээшэш. Шадахашье байгааш, хүсэлтэйшье байгааш. Хананууд амилжа, хашхаржа эхилнэ. Алууршан. Алууршан. Зүб. Юһэдэхи үзэгдэл. Сэдьхэлэй үбшэнтэнэй эмнэлгын газарта таһалга. Сэлмэг Розын шарайтай, гоё хубсаһатай Савын хатан хаан. Роза, ши гүш? Үгы. Хэмши, юундэ Розада адлибши? Би царица Савская гээшэб. Хамагһаа шударга сэбэр, хамагһаа гүн ухаатай. Хүн бүхэн намайе өөрынхеэрээ харадаг. Ши намайе иимээр харанаш. Юу хэнэ тэндэ? Би үнэн ухаагаа һамураа гү? Үгы, басагахамни, галзуурнагүйш. Миин лэ төөринхийш, шамда туһалхын түлөө эндэб. Юугээр туһалха юмши? Ши һайхан, сэбэр, харин би юрынби. Буруу харан орон дээрээ хэбтэнэ. Царица Савская. Савын хатанай монолог. Юрэ зохёоһон. Би эхэнэрби. Мүн тиихэдээ хатан болоно гүб? Теэд яахадаа гуниг досоомни түрэнэб. Илажа яажа шадахаб, тэмсэһэнэй хэрэг бии гү? Жэжэ ядуу һанаанда диилдэһэн эрэ хүнэй түлөө. Үгы даа, тэрэмнай хаан ха юм. Хүдэр, хүсэтэй, зориг дүүрэн, баян бардам. Баатар бэшэ, албашье хаанагүй. Юрэ бэшэ, мүн Соломон бэеэрээ. Олон жэлдэ намайе хараһайб гэжэ хүсөө. Харан сасуу мэдээжэ бахардаа. Тон зүб. Би һайхан эхэнэрби, майл эхэнэр бэшэ. Царица Савская, бурхан тэнгэринэрэй үхин. Мүн Соломондо эмэгтэйшүүл дутадаггүй һэн. Тэдэнэй нэгэн илангаяа мэхэ гохоор дүүрэн, жүтөөндөө диилдэн шэдитэ ороолынь дуудаа. Сэдьхэл һүнэһыень Соломонһоо зайлуулха гэжэ. Сэдьхэл үгы, эшэ хүсөө дурамнай алдадаг. Теэд Соломон ахир уур сухалдаа диилдээ. Һанаа бодолыень шүдхэрнүүд эзэлээд, зон соо доромжолон намайе баһаба. Үнэн дээрээ энээхэн эхэнэр гоё бэшэ гэжэ хормойгоо үргэхыемни зарлиг гаргаа. Хүлынь маяа, талын шоно шэнги нооһон ехэ элбэг гарһаарнь гэхэ һанаатай. Савын хатан хаанай албатанайн урда иимээр доромжолхоо хаанаһаа һанааб? Энээхэн ушарые түүхэ болгожо, хуурмаг худалые домог болгон зохёохоёо һанаа. Теэд юун бэ? Сэбэр зон амгалан байдал мэдэхэ ёһогүй гү? Дуран гээшые мэдэрхэ эрхэгүй гү? Сэбэр шарайгаар шагнагдаһан хүн гансаараа үлэхэ хуби заяатай гү? Олон жэл соо энэ дэлхэйе шэртэжэ, сэбэр эхэнэрнүүдэй гуйлта хүсэлдэнь манан соогуур сахиһан наранай элшэ мэтэ харюу ерэхэ гэжэ хүлеэн байнаб. Энэ дэлхэйн түгэс бэшэнь лэ харамтай. Мүн тиимэһээ дутуу ядууень бэдэржэ, маяа хүлнүүд, шэнгэн үһэн гэһэн хэлэ аман тон шухала, тон удхатай болодог. Хадуужа аба, сэбэр бэшэ зон байдаггүй. Харин һанаан бодолойнгоо хара манан соо нэрэ түрөө, гүн ойгоо төөриһэн зонууд байдаг. Наһамнай юун? Һара доро сэнгүү ябадал. Бэеэ мэдэрхэ гээшэ тон шухала. Шэмээгүй байдал соо намдуу абяа соносохо. Алдуугүй юунгүй. Түгэлдэр түгэсшье байдаггүй. Нүгэлтэ бодолнуудшьегүй. Зоболон ухаандал түрэдэг. Хатан сэлмэгэй толгой эльбэнэ. Сэлмэг бүхөөр унтана. Хатан үгы болоно. 10-дахи үзэгдэл. Үглөөгүүр. Наранай элшэ яларһаар сонхо руу сохино. Палата соо Роза, сэлмэг хоёр. Роза хара шэлтэй. Роза? Роза, привет. Шамайе хараһандаа баяртайб. Сэлмэг гүйдэлөөр ошоод, Розые тэбэринэ. Аргаар бахалуурдажа алахашни. Роза, үнэхөөрөө үнэнши гүш? Розые гарһаань шэмхэнэ. А, үбшэтэй, үбшэнтэй. Үбшэнтэй болбол ши үнэнши. Абажа хаяш энэ шэлээ, харыш, ямар гоё наран. Роза шэлээ абана, нюдөө анина. Һонингүй, хүрөөхэ дэбхэрхэеэ. Нээрээ галзууршаһан юм даа. Үгы, теэд бидэшни хоюулаа того, это самое, ку-ку. Хэрбши. Ши намайе сошоогоош, тэрэ... Мэдэнэгүйб. Юумэнэй үнэн бэшыень ойлгоногүйб. Хуу худхаршоо. Ши эндэш, би баяртайб. Роза, саашаа яагаад амидархабиб? Болошоһон юумэ хубилгахагүйш. Харин эрхэ сүлөөтэй боложо шадахабди. Үнгэрһэн амидаралаа алажа хаяха ёһотойбди. Роза тумбочка сооһоо гансаараа асарһан хайша гаргана. Роза, сэлмэг хоёр хайша харан байтараа, үһэеэ тайрна. Үзэсхэлэн һайханиие, гоёые хүсэхэ бодолой энэ дэлхэйе орхихом. Нулимсагүй байдал, бэеэ мэдэрэн энэл зандань би ойлгохом. Ахир ядуу, сухал дүүрэн мэдэрэлһээ, уйдхар гашуудалһаа сүлөө болон үзэн ядадаг хүнүүдые шоо үзэһэнэй түлөө хамаг танаһаа уушалал гуйхаяа һананаб. Энээхэн юртэмсые би нээбэб. Гоёолтой, шэгүүригүй, муухай һабар шэдээтэй. Бүдүүли гаягүй зэбүүрхэн үзүүдэнэй гадуур дуран гээшэ амидаржа шададаг, этигэнэб. Хамаг үнгэрһэн юумэн хубилжа шадахагүй, мэдэнэб. Харин сүлөө, амар хүхюу амидархаб гэжэ найданаб. Роза, сэлмэг хоёр үһөө тайранхай, гар гараа баряад зогсоно. Заголовки новостных лент в социальных сетях в интернете. В Бурятии пыталась свести счёты с жизнью известная модель. Королева красоты попала в психушку. В Улан-Удэ пыталась покончить с собой победительница конкурса красоты. Комментарии в социальных сетях. Бедная. Так ей и надо. Кто это, умерла? Наркоманка, наверное. Слышали, она ещё та шлюха. Чего ей не хватало? Вы свечку держали? Красивая. Жалко. Хүшэгэ. За, иигээд, хүндэтэ харагшад, Валентина Бадмажаповагай бэшэһэн «Савын хатан хаан» гэһэн пьесэ уншабабди. Найруулагшань Сойжин Жамбалова, оршуулагшань Надежда Мунконова. За, иигээд, хүндэтэ манай харагшад, түрэл театртаа тантайгаа уулзажа, тандаа угтаха аргагүй байһандаа, уран һайханай уншалгануудые бүтээжэ, таанадта харуулжа байхадаа бидэ үнэн зүрхэнһөө баяртай байнабди. Тиигээд мүнөө 10 минутын амаралтын һүүлдэ танда баһа урижа байнабди. хүндэтэ манай харагшад, уран һайханай уншалгымнай хоёрдохи үдэр үргэлжэлһөөр. Мүнөө Ц. П. Улзытуевагай бэшэһэн, оршуулһан «Бусаарай» гэһэн пьесэ уншахамнай. Авторай үгэ уншагша Баир Бадмаев. Цыпилма Улзытуева Очировагай зүжэг гастарбайтернуудта зорюулагдана. «Бусаарай». Хабаадаха нюурнууд. Булад, Булад Динганорбоев. Долсон, бултай наһанай нүхэр Дарима Лубсанова. Солонгосто удаан ажаллажа байһан хоёр буряад басагад. Сэржүүни, Туяна Бальжанова, Наташа, Дарима Гылыкова. Гурбан монголшууд: Бүхэ, Булат Самбилов, Аги, Дашанима Доржиев, Томохо, Зоригто Ринчинов. Гурбан буряад хүбүүд: Саня, Чимит Дондоков, Валера, Солбон Субботин, Баяр, Бэлигтэ Дамбаев. Паджан, барилгын бригадир. Эдэ ушарнууд Буряад ороной ба Солонгос оронуудай дэбисхэр дээрэ болоно. Нэгэдэхи үзэгдэл. Булад Долсон хоёр табилгын үйлэдбэридэ ажал хэнэ. Хажуудань монголшууд, Вьетнам, Иран яһатан хүдэлнэ. Визын хуули зуршан зониие хуулиин албатан тушаал барижа, нютагтань эльгээнэ гэжэ дуулдана. Үйлэдбэриин хоолой газар, нэгэ сагай забһар. Харахадамни, шимни эрэшүүлһээ дутуугүй ашаатайналши, эсээ гүш? Үгы, тэрэ муухай үгэжэтэй Паджан хажуудамни зогсоод, түргөөр, түргөөр гээд лэ хашхарнал. Амар заяа үзүүлнэгүй. Ондоо эхэнэрнүүд оёдолой таһагта юумэ оёно. Гансал шимни эрэшүүлэй ажал хэнэш. Бэрхэ гүбши даа. Булад, баригдаа һаа, яаха гээшэбибди? Мүнгэгүй бусаха аргамнай үгыл. Шинии ном хэблэхэ хэрэгтэй. Баригдаа һаа, би эндээ унаад үхэхэб. Аргаариш даа, Долсон. Муу юумэ бү зүгнэ. Баригдахагүйбди. Сэржүүни Наташа хоёр дүтэлнэ. Һүүлшын үедэ ехээр эсэнэб. Хүүгэдээ һанашаб. Би шамайе ойлгохын ехээр ойлгоноб. Бидэн хүүгэдээ эгэшэ хуряахайндаа орхиёобди. Хуряахаймнай ууртай, архида дуратай хүн. Хүүгэднай айлдаа газаашалуулжа байна ёһотой. Манай ябахада бага басагамнай поездын хойноһоо бархираад гүйгөө бэлэй. Хүбүүмнай арай шамай гэжэ тогтоожо байлгаа. Ябууд дундань һүрэжэ буухаар байгааб. Мүнөө намда юуншье хэрэггүй шэнги. Хүүгэдээл хараа һаа. Сэржүүни Булад хоёр саашаа болоно, тамхи татана. Долсон, ши үбгэеэ һайса хараад бай. Энэ Сэржүүни ябууд дундаа тархи эрьюулээд абаха. Энэш нэгэ хүбүүнтэй суг амидардаг байгаа. Тэрэнь һаяхан сагдаанарта баригдаа. Энэшни гансаардаад ябана, үбгэ бэдэрнэ хэбэртэй. Үгы, ши, Наташа, юугээ дуугарнаш? Сэржүүни хадамтай эхэнэр ха юм. Үбгэеэ һаяар ерэхэ гэжэ хүлеэнэб. Ээ, Долсон, 5 жэл соо бишни элдэб юумэ эндэ харааб. Шимни үшөө гэнэн хонгор байнаш даа. Би шамайе һэргээмжэтэйл байхыеш хүсэнэб. Хоёрдохи үзэгдэл. Табилгын үйлэдбэри. Электро хүрээгэй, конвейерэй ба бусад техникын абяан шууяан дуулдана, тооһотой. Булад шэрэ будагай таһагта вьетнамцануудтай ажал хэнэ, монголшууд түмэрэй станокто хүдэлнэ. Тэрэ саанахана иранцууд гал гагнаада ажаллана. Долсон томо хатай кресло-һандалиин нюрга шүрбөөр мушхана, конвейер дээрэһээ үрдижэ абаад, томо саарһан хайрсаг руу хэнэ, ашаанай машина дээрэ тээнэ. Хажуудань солонгос яһатай ноён Паджан байгаад яаруулна, хашхарна. Рулон бүд баринхай буряад эхэнэрнүүд үнгэрнэ. Иран хүбүүд басагадые баһан элдэб муу удхатай дохёо зангаа харуулна. Арилэгтыл даа саашаа. Гэнтэ үбшэн дүүрэн муухай шанга ёолоон дуулдана, хашхараан, ажалшад булта гүйлдэжэ ошоно. Бог шорой шала дээрэ үндэр мооги гараа баряад хашхарна, хүльбэрнэ. Зүүн гарынь сарбуугаараа таһаранхай, шуһан уужа адхарна. Бүхэ нүхэрөө тэбэрижэ барина, Аги гарыень ооһороор уяжа, шуһыень тогтооно. Паджан сухалтайгаар ажалшадые ажалдань бусаана. Моогиин эзэгүй үлэһэн станокто Долсониие табина. Долсон тэндэ үндэр моогиин таһархай гарыень олжорхино. Сошоод хуугай табина. Ноён Пажан ерэжэ, тэрэ таһархай гарыень абаад, үдьхэлжэ хаяна. Томо аха таһархай гар абажа, газаа тээшээ гарана. Гурбадахи үзэгдэл. Орой үдэшэ, хоолой газар. Набта шэрээнүүдэй саана ехэнхидээ элишүүл һууна, хоол барина, архи ууна. Нэгэдэхи шэрээ тойроод, Булад, Долсон гурбан монголшууд һууна. Хоёрдохи шэрээ тойроод, гурбан буряад хүбүүд һууна. Зэ, хүбүүд, хүндэ ажалай һүүлээр 100 грамм баряад, залгая. Уугаад энэ үжэнхэй хапуустаарнь даруулжархия. Энэ кимчи ёһотой архи даруулга. Энэ архишье бэшэ, пивошье бэшэ, һэмүүхэн юумыень уугаад залгая гэжэ гү. Шээһэндэдли шэнгэн. Манай 40 градустайе абаад, уһа дээрэһээнь нэмээд, разводилжархиһан шэнги. Зэ, зэ. Аваарай. Зэ, булта һайн бай. Ши, хүбүү, энэ солонгос архи тань ехээр бү баһа. Энэ сожу гээшэшни аюултай юм. Уухадашни һэмүүхэн адли, ошон ерэхэдээ хүлдэшни гэнтэ ороод сохижо унагааха. Гэртээшье хүрэхэгүйш. Манай олон хүбүүд энээндэшни диилдэһэн юм. Зүб, зүб хэлэнэш. Тэрэ трактор Данзаниие һанана гүт? Тэрэмнай баһажа байтараа, энэ архинай һабартань ороод, энээнгүйгөөр унтахаяа болишоно һэмнай. Тиимэ, ехэл хүхюутэй, зугаатай эрэ. Ажалдаашье трактор шэнгеэр зүдхэжэл ябаха. Үгы, мүнөө тэрэмнай хаагуур хүтэлнэб? Наһа бараа гэжэ дуулаа һэм би. Һамганиинь эндэ гансаараа орхёод, нютагаа үхибүүдтэй бусаа. Данзан гансаараа эндэ 2 жэл соо хүдэлөө. Һүүлшын үедэ ехээр архи уудаг болоно һэмнай даа. Нэгэ стройкын үндэр дээрэһээ унаад, бөөрөө хобхолоо юм гү, али эльгээе юм гү, бү мэдэе. Һүүлэй үедэ эндэ шуһаар шээдэг болоод, хэбтэхэдэнь нүхэдынь гэртэнь бусаагаа. Тэрэмнай Улаан-Үдэеэ хүрэжэ ошоод лэ, бурхандаа мордошоо. Ээ, бурхан. Ямар муу юумэ дуулгабаш. Зай, Данзан нүхэрнай хүнэй түрэл олохонь болтогой. Ёһотой эрэ байгаа. Хүшэ шадал гээшэнь бии бэлэй. Духаряагаа уугаад, абяагүй бодолгото болонод. Үгы, Хубаад. Бидэ ямар нүгэл хэһэн хадаа иигэжэ гэр бүлэеэ, нютагаа хаяад, мүнгэнэй түлөө ондоо гүрэндэ өөрынгөө бэеэ һалгаана гээшэбибди? Үгы, тиигээд нютагтаа юугээр гэр бүлэеэ тэжээхэ хүн бибди? Ажалшьегүй, салиншьегүй. Хүүгэдэй сэсэрлигтэ түлэ, дунда һургуулида түлэ, дээдэ һургуулида түлэ. Гэр бариха хэрэгтэй, унаа абаха хэрэгтэй, һамгаяа гоёохо хэрэгтэй, эхэ эсэгыгээ хараха хэрэгтэй. Би дээдэ һургуулида мэргэжэл абааб. Харин тиигээд хаана ажал байна? Байгаашье һаа, салин бага. Хүндэ хэлэхэньшье эшхэбтэр. Хубаад, дуулаа һэн гүт? Хамба лама дуратай зондо зуугаад хони миинтээр тараана. Жэл соо тэрэмнай үдхөөд, 30 хурьга хойто жэлынь ондоо хүндэ үгэхэ ёһотойш. Элинсэг хулинсагайнгаа хэжэ ябаһан мал ажал һэргээжэ, буряадуудта туһа хэнэ хаш даа. Малаа үдхэжэ, газараа эзэлжэ ябаа һайн лэ байгаа. Үхибүүднай буряад хэлэеэ мартажа байна. Хитадууд газарыемнай эзэлнэ. Нютагаа бусаад, малай байра зохёожо баряад лэ, Хамбадаа гуйлтатай ошохо болоо гээшэ гүбди, а? Хүдөөдэ байха гээшэ гоёл даа. Малаа хараад, амаа тоһотоод ябахаш. Малшанай ажал амар юумэн гэжэ һанана гүш? Хэдэн зуун үе соо малшадай шэнжэлһэн, бүридэлһэн ухаан һургаал хэрэгтэй. Тэрэниие шамда заажа, дамжуулжа үгэхэ зон манай Буряадта үлөө юм гү? Мал ажаллаха амаргүй юумэн даа. Үдэр һүнигүй ажаллахаш, харахаш. Амаралта гэжэ байхагүй. Бэлшээри, ундын тааруулха, үбһэ хоолынь бэлдэхэ. Үгы даа, би багадаа мал дээрэ яһала байгаа һэм, садааб. Мал хараха дурамни үгы. Би хотодо амидархаяа һананаб. Үхибүүдээ һайн һургуулида һургахаб, англи, бусад хэлэндэ үзүүлхэб. Саашаа холуур ябахыень хүсэнэб. Минии аба эжы шэнги наһаараа хара ажал хээд, сагһаа урид үбгэржэ, үтэлжэ байхаа һананагүйб. Хото городуудаар ажалшье бии, байдалыньшье һонин юм ааб даа. Тиимэ. Мүнөө хүдөөдэ юу хэхэ хүмши? Һонингүй ажабайдал. Тиигэбэшье байхаа зориһон, һанаһан хүн байха юм ааб даа. Тиихэдээ буряад үйлэтэрээ бүүбэй хонидто үбэлдөө үбһэ хулаһан хэрэггүй гэлсэнэ. Саһан дороһоо хурса туруугаараа хагда ногоо малтаад бэлшэдэг. Тэрэниинь амар юм аабза. Тиигээд мяхыень базаар дээрэ шадаа ядаа тушаахаш, хониной мяха ехэнхидээ буряадууд лэ эдинэ ха юм бибди. Бусад зон ехэнхидээ гахайн ба эбэртэ малай мяха эдинэ. Хоёрдохёор, нооһыень хаана тушаахабши? Наран гэжэ нооһоной үйлэдбэри заа зууха хилын 20 түхэригөөр абадаг. Тиигээд гансал сагаан нооһо абадаг. Эреэн хара нооһоншни мүн лэ үжөөгдөлөө хаягдана. Гурбадахяар, арһыень хаана хэхэбши? Хитадууд арһа абахаяа үни болинхой, арһан үжөөдлөө хаягдана. Минсельхоз фермернүүдтэ гортойхон мүнгэ үгэдэг хаш, теэд ганса танил таладаа үгөө юм гэжэ. Манай шэнги юрын зондо ноёд юу туһалха юм даа. Эдишые хубаажа абадаг гэжэ булта зондо мэдээжэ ха юм. Нэгэ 5 миллион түхэриг Минсельхозһоо барилганда гэжэ абаад, Хамба ламаһаа нэгэ хони, адуу малай һүрэг абаад лэ, томо гэгшын малай байра баряад лэ, һү, тоһо, хурууд гаргажа, хотын дэлгүүрнүүдтэ тушаагаад, хажуудань хонинойнгоо нооһоор дэбисхэр шэрдэг, шэрмэл һэеы үйлэдбэринүүдые нээгээд жаргашоо һаа, а? Өөрынгөө нютагта хэнэйшье барлаг болонгүй. Өөрөө өөртөө харюусалгатай байхаш. Нээрээ, би үнинэй энээн тухай бододог юм. Үбтөө бусахам даа. Буряад талаяа ерэнги. Бусаад ерээ. Иимэ амар юм. Булта нютагаа бусыш. Иимэ амар юумэн байха һаань, буряад хүбүүд, басагад харяа хэзээдэшье дүүлихэгүй байгаа. Тиимэ амар байдал юу байха юм? Татабари налог гээшэнь бузагай үндэр. Ноёд гараа тоһодуулхаяа хүлеэнэ. Мяханай сэн хямда. Һүн тоһоной үйлэдбэри хаагданхай. Хүдөөдэ найдамтай хонишон, адуушаншье хомор болонхойл. Нэгэ гэбэл архиншан, нэгэ гэбэл залхуу зайдан. Хэншье шинии малшанаар хүдэлхэ дурагүй байха. Хара хүлһэеэ гаргажа, нэгэ заа хүл дээрээ гараа болоходош, хүршэнэршни хоролхохо, атаархаха, жүтөөрхэхэ. Хүдөөгүймнай зон залхуунууд болонхой. Тиигээд атаан жүтөөндөө абтанхайнууд. Зай лэ даа. Арын модон үндэртэй, набтартай. Абын хүбүүд һайтай муутай гэлсэгшэ. Тиимэрхүү зон байгаашье юм бэзэ. Тиибэшье бултандаа тиимэ өөһэдыгөө зон бэшэ ха юм. Салингын тааруугаар түлөөд лэ байна бэзэ. Хаял даа, тэрэ салингаа абаад лэ, магазинынгаа үүдэндэ шамайе муушалаад лэ дүүрэхэ. Шинии салин түлэһэниие мартаад лэ, барлаг байһан би гэжэ хөөрэжэ ябаха. Үгы, юундэ манай буряадууд нэгэнэйнгээ дээшээ гаража эхилхэдэ, заал һаа доошонь дараад һалдаггүй? Саадахи шэрээгэй дэргэдэ хөөрэлдөөн. Таанад яагаа гоёор буряадаараа хэнтэйн буряадуудһаа дутахагүй яринат? Тиигэнгүй яахаб, яагаад түрэл хэлэеэ мартажа болохоб? Таанадаараа буряадаараа дуугаралсаад, сэдьхэлни тэниинэ. Үгы, тэрэ мөөгитэй болоһон аймшагтай ушар һанаанһаамни гаранагүй. Тиимэ, хашхархайень дуулаад эрьелдэхэдэмни, мөөги сарвуу таархай газарта хүльбэржэ байгаа. Харин бүхэ ойро байжа, хоюулан удаһыень ооһороор боогообди. Мөөгийн гарта операци хээ гү? Тэрэнэй гарыень хэншье оёогүй. Ехэ түлбэри ерэнэ хэбэртэй. Тэрэ ноён Саржан халуун дээрэнь түлэхэб гэһэн аад лэ, мүнөө абяа шэмээгүй болошонхой. Мөөги энэ ажалһаань гаргажа үлдэшэнэ гү? Иимэ юумэн болохо гэжэ. Соо элүүр хүн ерээд, тахир дутуу хүн бусаха юм. Үшөө бусаа һэн гү? Бүгэдэ шэмээгүй болоод, хоолоо эдинэт. Аги, ши баригдабал яахабши? Бүхэ, томо аха, баригдабал, бүхы юумэн дүүрэхэ бэшэ гү? Басаган, баригдабал баригдахабди, үгышье бол үгы. Болоогүй юумэн түлөө мүнөө һанаа зобоод яахаб? Минии виза 3 жэлэй урда дууһаа. Салин һайтай газар бэдэрээд, Солонгосые хуу ябагдаа. Зарим сагта мүнгэшьегүй байха саг болодог һэн. Ехэнхидээ солонгос зон һайн зон. Сагдаанарташье баригдан алдааб. Ши яажа иигээд энеэжэ тайбан һуунаш? Дэмы һанаагаа зобоогоод яахаб? Бидэ һанаагаа зобоогоод юушье ондоо болгохогүйбди. Баригдабал, Монгол сайхан ороноо ябана. Баригдаагүй бол, эндээ ажал хээд лэ, эдтэй мүнгэ булна. Хаанашье амидараад, ажаллаад байжа болоноб шүү даа. Долсон гайханхаяар шэртээд, абяагүй болоод һууна. Дүрбэдэхи үзэгдэл. Нэгэдэхи зүүдэн. Булад зүүдэлнэ. Номой һангай томо танхим соо буладай бэшэһэн номой презентаци болоно. Бэлигтэй залуу бэшээшэн Булад Базаровай шэнэ барлагдаһан ном уншаашадта ехэ һайшаагтай. Шэнэ бэлигтэй уран зохёолшо мүндэлбэ гэжэ олон ниитэ хэлсэнэ, сэтгүүлшэд интервью, фото зурагыень абана. Мэдээжэ уран зохёолшод буладые магтана. Гэнтэ шиигтэй түмэр байра соо шала дээрэ Долсонтоёо унтажа байһан Булад һэришэнэ. Табадахи үзэгдэл. Үдэшын ажалай халаанда ошоно. Урдаһаань Монголой хэнтэйн буряадууд «Сагдаа, сагдаа» гээд гүйлдэшэнэ. Булад Долсон хоёр тэрьедэжэ ой соо ороно. Үндэр үдхэн ногоон соо шабар хүшөөгэй ойро нюугдана. Хубсаһан доронь хорхой шумуул ороно, хазана, теэд хүдэлхын аргагүй. Сагдаанар хажуудань ерээд, нэгэ бага зогсоод, саашаа ябана. Бурхан зайлуул, сагдаанар ябаа ха даа. Яажа баригдабагүй гээшэбибди? Үтэр гонгинохоо боли. Эдэшни дуулаад эрьежэ ерэхэ. Нохойгүй ябаһаниинь болоо. Фашистнуудһаа тэргэдэһэн партизан шэнги хэбтэнэбди. Энэ ушар заатагүй ном соогоо бэшэхэб. Булад, ши яагаад эндэ үшөө ном тухайгаа һанаха аргатай хүмши? Теэд би ганса номой түлөө эндэ ерээб. Ондоо юун тухай бодохо хүм биб, а? Би гансал хүүгэд тухайгаа бодоноб. Басагамнай поездын хойноһоо гүйжэ ябахыень һанаад лэ, сэдьхэлни хүмэрнэ. Бүрэн хии болоно. Гэтэжэ бодоод, хоёр алхам хэхэтэйнь адли зэргэ солонгос хэлээр тэдэниие хүн ооголоод байлгана. Нюдыень гэрлээр һаргаана. Долсон Булад хоёр сошоод тэрьедэхэдээ, Булад хүлөө гэмтэнэ, Долсон тороод унашана. За, баригдашоо гүт? Ааги, шүтэхэр, зүрхэмни хахаран алдаба. Сагдаанарта баригдаабди гэжэ һанабаб. Бишни шинии түлөө хүлөө булгалан алдааб. Газарта хэбтээд, һанаа амаран энеэнэ. Долсон абяагүй муудаһан хэбэртэй газар дээрэ һуушана. Томо ха толгойень эльбэнэ. Сагдаанарта хүн баригдаа гү? Яагаад маанадые олобот? Би таниие адаглаад үлдөө һэм. Бусад нюугдажа үрдёө. Сагдаанар ябанхай. Бусаха болоно. Үгы, би айнаб. Байра соомнай маанадые һахижа байхадаа торохогүй юм. Үгы, гайхалтай юумэн болоо. Юундэ маниие харабагүй гээшэб? Хажуудамнай байгаад ябашоо. Бурхаднай маниие абараал даа. Юундэ олоогүй гэжэ гү? Теэд та хоёр нэгэ солонгосой үхээрэ дээрэ хэбтэжэ ябаһан ха юмта. Юун гэжэ? Ямар үхээрэ? Теэд энэтнай могила ха юм. Энэ нүгсэһэн хүнэй гэртэхин таниие харабал, дураа гутаагаһан. Сагдаанар таниие үхээрэ дээрэ гараад хэбтэнэ гэжэ ухаандаашье оруулаагүй. Солонгос зон эхэ эсэгэеэ хада гэртэнь хадагалаад, жэлдээ ерэжэ яһандань мүргэдэг. Эгээл манай дасануудта шэнги һунажа мүргэдэг. Аба эжыгээ үхэнэйшье хойнонь ерэжэ мүргэдэг. За, энэ солонгос хүндэ һайниие хүргөөд, булта гэртээ бусая. Аа, зай, зай, ойлгооб. Эдэшни хүнэй үхээрэ дээрэ гэшхэхэеэ сээрлээд, маниие олоогүй. Зургаадахи үзэгдэл. Хамтын хоолой газар. Сэржүүня, дуулана гүш? Үсэгэлдэр намда Фархад дүтэлөө. Ямар Фархад? Тэрэ яагааб даа, түмэр гагнаад хүдэлдэг. Дүтэлөөд, һамгамни болыш гэнэ. Иран нютагтаа арбаад һамгатай магад. Юун гэжэ теэд харюусаабши? Наадажа хэлээ юм ааб даа. Саг зуурын гэр бүлэ болоё гэжэ. Ойлгоно. Ши гоё, һайхан эхэнэрши. Эрэшүүл шамда дуратай бэшэ гү? А, бэшэ хэ лэ. Би нэгэ таджиктай байгаа бэлэйб, джинсын үйлэдбэридэ байхадаа. Намда яһала дуратай һэн. Теэд юундэ һалаа хүмши? Ай, хашартай болошоо. Нарин харуу гээшэнь ойгооргүй. Үлүү солхообшье гаргахагүй. Нүхэдөөрөө суглараад сабантуй хэхэ. Тиихэдэнь би гансаараа үглөө болондо һуудаг һэм. Ши юун гэжэ һанаабши? Дулаан ороной эрэшүүл эхэнэрнүүдые хүншье гэжэ тоодоггүйл. Манай Буряадта тиимэ бэшэ, ондоо, бидэ эрхэ сүлөөтэй эхэнэрнүүдбди. 17 оной хубисхал тани тиимэ эрхэ сүлөөтэй болгоо магад. Урдандаа гал зуунхайл тойроод һуугаа байгаа ёһотой. Даншье тиимэ бэшэл даа. Дунда Ази, зүүн оронуудай эхэнэрнүүдэй ашабайдалтай жэшээлбэл, буряад-монголшуудай эхэнэрнүүд балай тиигэжэ дарлуулаагүй. Тиигээдшье эрэшүүлээ бидэн хүндэлдэгбди, тэдэмнайшье маниие хүндэлдэг. Балай маанадта барлагуута шэнжээр хандадаггүйл. Аха, хари, тиимэл янзатай. Харахадамни, Булад энэ һамгандаа мэдүүл шэнхэй. Яба гэхэдэнь ябаад, тогто гэхэдэнь тогто гэжэ байдаг. Зэ, болил даа, зохид, гэр бүлэ. Булад түбшэн даруу зантай, Долсон нэгэ бага түргэдүүшье һаа, сэдьхэлээр сагаан, бэе бэедээ дуратайнууд. Булдые дээдэ һургуулитай уран зохёолшо гэлсэнэ. Зүб гү? Харахадам, сүлөөтэй сагтаа блокнот гаргаад лэ бэшэнэ. Эндэхи ноёд һайд ехэтэ дурагүйтнэ. Буляаха һанана тэрэниинь. Ажалда һаалта хэнэ гээ юм ааб даа. Тиимэ, тиимэ. Энэшни бэлигтэй уран зохёолшон. Солонгосто зорюута ерээ бэшэ гү? Номоо бэшэжэ дүүргэхын түлөө мүнгэн хэрэгтэй. Ном гаргаха гээшэ баһал мүнгэтэй ха юм. Теэд эндэ гайхаха юумэн үгыл даа. Бидэшье үбгэтэеэ багшанарай дээдэ һургуули түгсөөбди. Тиигээд эндэ би хара ажал хэнэб. Нютагтаа мэргэжэлээрээ хүдэлхэдэш салин бага. Тиигээд лэ үхибүүдээ хүл дээрэнь гаргахын түлөө бүхы буряадууд Солонгосто хэбэртэй. Минии нүхэр хилэ гаража шадаагүй. Хүүгэдээ аба эжыгээ хараад гэртээ байна. Гэнтэ уйлажархина, уйлажа байжа хэлэнэ. Нүхэрни архида орошоо, ажал хэнэгүй. Солонгос ерэжэ, мүнгэ олоод, үри шэрэеэ бусаахаб гэжэ найдана. Энэ 5 жэл соо олон юумэн хубилаа. Би нютагаа ехээр һанашооб. Теэд бусахадаш ажал олдохогүй. Үхибүүдээ хүл дээрэ гаргахын түлөө мүнгэн хэрэгтэй. Гэнтэ Наташа хүндэ бодолнуудые намнаһан мэтэ тархияа һэжэрнэ. Тэрэ шинии эндэхи нүхэр Дугар хаагуур бэ? Холбоотой гүт? Саг сагтаа сахилза хүхэдөө. Болоһон юумэн болоод үнгэрөө. Урагшаа дабшаха хэрэгтэй. Харин ши, Наташа, ондоо зондо энээн тухай бү хөөрөөрэй даа. Дугаршье һамгатай хүн, бишье үбгэтэйб. Хоюулан нютагтаа гэр бүлэтэйнүүдбди. Хүнэй наһан соо элдэбын ушар тохёолдодог ха юм. Хүндэ сагта ядараад, эрэ хүндэ нэнгэжэ, сэдьхэлээ халта дулаасуулаа бэлэйб. Дугарташье хүндэ саг байгаа. Бэе бэедээ тиихэдэ туһалаа һэмди. Энээн тухай дуугарха дурамни үгы. Би түмэр бэшэб. Амиды хүнби. Гансаараа эндэ хара ажал хэжэ, ама хооһон, табан халуун амин гэртэхинээ тэжээнэб. Хүүгэдни гэжэ намайе мартаа ёһотой. Эжынгээ наһа барахада хүдөөлүүлхэ аргагүй энэ Солонгосто байгааб. Гараад ошоходош, дахин орожо шадахагүйш. Теэд буряад нютагтаа ошоод, архиншаб гү юу, ала салдаган хүүгэдээ юугээр тэжээхэ һэмбиб? Бурхан, эжымни намайгаа хүлисыт даа. Һүүлшын харгыдатнай мордохуулжа шадаагүйб. Та намайе ойлгохо ёһотойт. Сэржүүня, ши яанабши? Эжышни тэнгэриһээ шамайгаа хараад, бүхы энэ орёо байдалыешни ойлгоод байна ёһотой. Ши ганса гэр бүлынгөө түлөө сүхэртэрөө ажал хэнэ ха юмши. Би шамайе гансаташье зэмэлнэгүйб. Һүүе хэлэнхээр, өөрынгөө ябадал сэгнэ гэдэг ха юм даа. Нүхэрни ажабайдал гээшэ эреэнтэй. Мариантай. Долоодохи үзэгдэл. Хүдэлмэриин газар. Үдын хоолой үе, кофе уунаб. Үри шэрэмнай үшөөл дундурнагүй, банкын зээли түлэхэбди. Бишни амаралтагүйгөөр ажаллахаб. Һүниин ээлжээ Ягаанда, амаралтын Чонообто хүдэлхэб. Шугаанууд булта минии. Тиимэ. Үри шэрые хэзээ дабажа гараха хүнүүд бибди? Энэ банкын кредитүүдһээ хэзээ һалахабибди? Үглөөдэр эндэхи ехэ найрынь эхилхэнь. Merry Christmas, зула һарын баяр. Хажуудахи хото ошожо, хүүгэдтээ мүнгэ, бэлэг абажа эльгээел. Ошоё. Эрьелдэнэд, таалалданад. Һанаад үзыш, Булад. Энэ хэжэ байһан креслонууднай манай бурдрамда гэнтэ табигдаха. Тиигээд бидэн хүүгэдээрээ зүжэг харахаяа ошохобди. Тиигээд өөһэдынгөө хэһэн һандалинууд дээрэ һуугаад, зүжэг харахабди. Эрьелдэнэд, энеэлдэнэд. Ажалай хонхо абяагарна. Булад Долсон хоёр таранад. Долсон холоһоо ооголно. Булад! Булад, тэргэдэ! Тэрьедэгтэй булта сагдаанар ерээ! Булта гүйлдэжэ үгы болоно. Сагдаанар Долсониие баряад абаашана. Наймадахи үзэгдэл. Булад зүүдэндээ бага наһаяа, нютагаа харана. Хүгшэн абань шэнэ сэргэ бодхооно. Газаань сэбэр, адуу малаар элбэг, дүүрэн хэшэгтэй байдал үзэгдэнэ. Булта дорюунууд, хүхюунүүд. Булад энеэбхилһээр һэришэнэ. Ямар хүхюухэн һэришэбэш. Уран зохёол соогоо саашань бэшэхэ юумэеэ һанажархиба гүш даа. Уран зохёолшо байха гээшэ ехэ хүшэр мэргэжэл. Һанаһанаа бэшэхэ, бэшэһэнээ мүлихэ, заһаха. Зай, ажалдаа гарая. Үдэшэ ресторан ошожо амархабди. Шимни һанаа зобохоёо болижо, нютагаа дүүлихэеэ болиһоншни болоо. Мүнөөдэршье бидэ хоёр ажалдаа хойнотойбди. Ноён гээшэмнай ехээр сухалдахадаа хараад байгаарай. Уран зохёолшо гээшэш олдоһон мэргэжэл бэшэ, харин сэдьхэлэй нангин табисуур. Зай, нээрээшье ябая, ноёднай хараахаһаа байха, үлдэнэ гү маниие. Түргөөр суглараад талия ажал руугаа. Би бусахаяа һананашьегүйб, удаахан лэ эндэ байжа ажаллахаб. Иимэ гоё орондо яагаад дурлахагүйбши, а? Тиимэ, эрэ хүнэй аза жаргал холын харгыда. Эрэ хүн долоо доrodож, найма нарадаха гэжэ урданай үгэ бии. Монгол хүн сэдьхэлээр бидэгээ унаарай. Гэнтэ Паджаан гүйжэ орно. Буладай роман бэшэжэ байһан блокнодые шэрээ дээрэһээ шүүрэн абаад, үбэртөө нюугаад гүйжэ гарашана. Хүбүүд хойноһоонь гүйлдэнэ. Үйлэдбэриин газаа ерээд, Паджаан Буладай блокнот гал руу шэдэжэрхинэ. Булад блокнодоо абажа үрдинэгүй. Юһэдэхи үзэгдэл. Амаралтын үдэр. Булад, Бүхэ, Аги, Сэржүүни, Наташа хоолой газарта һуунад. Таанад хоорондоо юундэ ородоор зугаалнат? Али Оросын буряадууд бүгэдэ түрэл хэлэеэ мартаа гүт? Орос Иванда дарагдаад, бодохоёо болёо гүт? Ши юу жэшээлнэш даа? Таанар хэнтэйн буряадууд Монгол орондоо байжа, буряад хэлэеэ алдаагүйт. Монголшуудта өөрын гүрэн түрэ байна ха юм. Харин бидэ, буряадууд, 300 жэл шахуу ород гүрэнэй харьяатан болоод байнабди. Оросые балай, муушалхашье юумэн үгы. Юуниинь сайн юм? Ёсо заншалаа, түрэл хэлэеэ алдажа байнат. Өөрын хэлэгүй арад зон арад бэшэ. Тиигэсээр өөрынгөө газар нютагшье үгы болохот. Мүнөө таанадые индейцнүүдэй шэнги резервацида хаагаад, жүүлшэдтэ хатар наада харуулха. Зай, зай, дэншье бү нэмэй гээш. Зэ, манай монголшууд санаа амар, дэндүү тайбан зон гүбди даа. Бүхы ашагта малтамалаа болиолгоод, хулуулгаад, гайгүй зүгөөрэй гээд амгалан һуужа ууха. Үгөө талаһаа хараад үзэгты, хүбүүд. Хитад, Росси томо-томо гүрэнүүдэй холын бодол, томо политика ха юм. Ман шэнги бага яһатанай соёл, уралиг, хэлэн энэ гүрэнүүдтэ һаалта болоно. Хэрэг үгы. Мүнөө засаг баригшад өөрынгөө ашаг харана. Тиигээд бүхы дэлхэйдэ глобализаци болоно. Тиигэбэшье ород Иван һайн зон. Манай Монголдо ябаган үгэ бии. Ород шэнги байл даа гээд лэ хэтэрһэн зогониие шоглон загнадаг. Орос Иванай үгы һаа, бидэ мүнөө хумхи үнэһэн болоод байха һэмди. Тэрэниие бү мартая. Алиарагты даа, хүбүүд, танай зүб. Хари гүрэндэ ерээд, монголшууд хэрэлдэжэ ябахамнай гү? Эбтэйхэн байя. Пусть кричат: «Родина, а она нам нравится». Сэржони Болод хоёр вальс хатарна. Болод, Долсоншни нютагтаа хэр байнаб, һамгаяа һанаа гүш? Сэржоня, хүндэтэмни, ши бүлэ һайн эхэнэрш. Шинии намайе дүнгэжэ байһандаш би ехэ баярланаб. Тиигэбэшье ши өөрөө ойлгоно ха юмши, бүхы наһаараа хоюулан байжа шадахагүйбди. Хүлисэ. Би бүхы юумэ ойлгоноб. Хэһэн нүгэлөө өөрөө л амсахаб. Үйлын үриһөө хэншье зайсажа шадахагүй. Тиигэбэшье мүнөөдэр би шамтайгаа жаргалтайб. Мүнөөдэр намайе хэншье шамһаа хахасаажа шадахагүй. 10-дахи үзэгдэл, гурбадахи зүүдэн. Болод тоонто нютагаа хаража зүүдэлнэ, бүхы юумэн хуушаранхай, һандаранхай. Хүгшэн абань хэлдынхэй сэрэгын хажууда зогсоно, голхорһон нюдөөр Болодой нюдэ руу шэбтэнэ. 11-дэхи үзэгдэл. Үйлэдбэри ашаа тайлгайн болоно. Ажалшад эсэнхэй, солонгос ноён һогтуушаг ажалшадые хараана, баһана. Хара даа, энэ үбэшэтэй Паджаамнай хүбүүдые үдьхэлжэ байжа аашална лэ. Намайе үдьхэлөө һаань, алан табиха байба. Болииш, бү ехээр сухалда. Мүнгөө абаха хэрэгтэй. Тиимэ, тиимэ. Мүнгэн хэрэгтэй, тэсэхэ хэрэгтэй. Мүнгэнэй түлөө баһуулжал байхамнай гү? Хайрсагаа тэбэреэд саашаа ошоно. Паджаам гүйжэ ерээд, Болодые үдьхэлнэ. Энэ үедэ хүбүүд саанаһаа оголно. Болод, сагдаанар, хорогдыш! Ажалшад булта гүйлдэнэд. Зарим хүбүүд Болодые үүдэн тээшэ түлхинэ. Болод хүдэлэнгүй зогсоно. Паджаамшье Болодые үүдэн тээшэ түлхинэ. Болод нюур руу нёлбоно. Сагдаанууд ороно. Болод гараа һарбайгаад: «Бусахам!» — гэжэ хашхарна. Хүндэтэ манай харагшад, хүндэтэ айлшад, иигээд мүнөө уран һайханай уншалгын Цэпэл Зутуевагай бэшэһэн, оршуулһан «Бусаарай» гэһэн пьесэ уншабабди. Найруулагша Виктор Жалсанов. Зэ, гурбадахи пьесэе 10 минутын удаа эхилхэбди. Уулзатараа. Үргэлжэлүүлэе. Мүнөө гурбадахи пьесэ Ольга Ломбоева-Ранжиловагай бэшэһэн «Һарата уулын хуушан нютаг» гэһэн пьесэ. Найруулагша Сойжин Жамбалова, оршуулагша Дабацу Юндунова. Авторай үгэ Рая Бадмаева уншаха юм. Ольга Ломбоева-Ранжилова. «Һарата уулын хуушан нютаг». Хабаадаха нюурнууд. Бэд, нютагай эхэнэр, 72 наһатай, Надежда Мунконова. Гимель, Бэдын үбгэн, 73 наһатай, Зоригто Цыбендоржиев. Самэг, нютагай хүн, 75-тай, Солбон Ендонов. Далайд, 75 наһатай, Самэгэй хүгшэн, Ада Ашорова. Цаади, 72 наһатай, нютагай хүгшөө, Жажан Динганорбоева. Шэмэс Шотой, Цаадин хүбүүн, 53-тайшьеһаа 70-тай шэнги үзэгдэнэ. Дахалай Жамбалов. Каф, нютагай наятай үбгэжөөл. Баярто Юндонов. Кафай эжы, Кафай аба. Пролог. Һарата һүни гэрэй орой дээрэ болоһон хөөрэлдөө. Цаади. Урдын урда сагта тэнгэридэ одо мүшэд гэжэ үгы байһан. Гансахан һара гэрэлтэгшэ бэлэй. Һара гансаардаһандаа ехэ гунигалдаг байгаа. Тиимэһээ нэгэ газарта хүнүүдтэ буужа аяншалха гэбэ. Газар дээрэ буугаад, удаан алхалба, нэгэшье хүниие харабагүй. Ээ даа, һүниндөө хүнүүд булта унтана. Гэдэргээ бусаха гэжэ байтараа, хэнэйб даа уйлахые дуулажархиба. Энэ хадаа наһатай үбгэжөөл байба. Үбгэжөөл һарые гэртээ урижа оруулаад хүндэлөө, хонохыень дурадхаа. «Яахадаа иимэ орой унтанагүйбши?» гэжэ һара асууба. «Үхэлэй һүүлээр юун болодог бэ гэжэ мэдэхэ гүш?» «Бишье мэдэхэгүйб. Гансал бидэндэ дуратай зомнай бидэнэй ехээр уйлаха», гэжэ үбгэжөөл харюусаба. Үүрэй сайтар һара тэнгэридээ бусаха байтараа, унтажа хэбтэһэн үбгэжөөлэй хасар дээрэ нулимса обёоржохибо. Дүтэлөөд, тэрэ уйдхартай нулимсыень үнжэгэн зөөлэнөөр абаад ябашаба. Һүни бүхэн һара газарта буужа, уйдаһан хүнүүдэй нулимса суглуулдаг байгаа. Тэдэ нулимсадайнгаа мянгаад шахуу болоходонь, һара тэдэнээ оршолон тэнгэреэр сүршэжэрхёо. Харин тэдэниинь наранһаа ялгараар тодорон үнгэрөө. Тэрэ сагһаа хойшо одо мүшэдүүд оршолон юртэмсэдэ бэе бэеэгэйһээ инагуудай сэдьхэлые холбодог. Шэмээш, бага наһандаа. Эжы, тээ тэрэ юун бэ? Энэ хадаа тэнгэриин зүйдэл. Энэ зүйдэл хүнэй бүхы наһанай дурсалгануудые хадуудаг. Харыш, эжы, мүшэн унаба. Нюдөө аняад, хургануудаа холбоно. Үшөө нэгэ хүн энэ дэлхэйһээ мүнхын юртэмсэ руу халин ошобо. Абамнай тиишэ ошонхой гү? Үгы, тэндэ бэшэ. Абашни тиишээ үрдеэгүй. Тиибэл бидэниие тэндэ хэншье хүлеэнэгүй гү? Минии аба эжы хоёрнай хүлеэнэ. Шинии нагаса эжы аба хоёршни. Тэдэш намайе танихагүй. Минии үшөө түрөөдүйдэ тэдэш ошоһон. Тиихэдэ намайе тэндэ хэншье хүлеэнэгүй. Хайрата минии Шэмээш. Би шамаяа хүлеэхэб. Хэтэ мүнхын орондо. Тиибэл бидэ уулзахабди? Уулзахабди. Заатагүй уулзахабди. Харанхы болоно. Нэгэдэхи зураг. Һарата уулын хойморто оршодог хуушанай багахан нютаг. Оршолон дэлхэйдэ байдаг юм гэжэ хэлэхээр бэшэ хуушан нютаг. Бүхы зониинь хуу хүгшэд үбгэд, урд урдаһаа харанхы дүрбэн аба адли хазайшанхай хуушан шабар гэрнүүд. Хотоной дунда хахадаараа сабшагданхай модо. Август һара. Эртэ үглөөгүүр. Хахад модоной оройдо Шэмээш Шотой һууна. Шэмээш Шотой шангаар дуулана. Һара хажуугаарни тамараа, хажуугаарни һара тамараа, минии хажуугаар үнгэрөө, минии сэдьхэл буляагаа. Уйлажа эхилнэ. Гимель гэрһээ гарана. Хойноһоонь хооһон хүнэгүүдые бариһан Бэд һамганиинь. Эй, Шотой, оройхон уйланаш. Энеэнэ. Кукарекалжа эхилхэ байгааш. Гэрэй саагуур ороно. Шэмээш Шотой шангаар кукарекална. Кукареку, кукареку, кукареку. Бэд уриханаар. Эй, Шэмээш, доошоо буу даа, үгы һаа унахадаа болохош. Шэмээш Шотой дууланагүй. Уйланашье, кукарекалнашье. Бэд Шэмээш Шотойдо дүтэлэн, уриханаар дуулана. Шэмээш, толорыш, толорыш, Шэмээш, ялартар дүлэ татыш, буунтарыш. Толорыш, минии һара, толорыш. Модонһоо буунгаа дуулана. Толорыш, минии һара, толорыш, холын минии мүшэхэн, яларыш, гансал минии һараш, толорыш, толорыш, Бултарыш. Шэмээш, ши мүнөөдэр ондоохоноор толорнош. Шэмээш Шотой заахан үхибүүн шэнги энеэбхилнэ, наран шэнги толорно. Цаади бии болоно. Цаади хүндөөр амилна. Оо, Шэмээш, эндэ байнабши? Үглөөнэй мэндэ байт. Һайнши даа. Шэмээш, ябая, үдын хоол бэлдэжэ үрдихэ хэрэгтэй. Шэмээш Шотой хатаран дуулана. Үдын хоол, үдын хоол, амтатайхан үдын хоол, үдын хоол, үдын хоол, садхабаритай үдын хоол. Тиимэ, тиимэ, амтатайхан, садхабаритайхан үдын хоол байха. Бултыень һанаа дүүрэтэр садхаахын түлөө үдынгөө хоол бэлдэжэ эхилэе. Үдын хоол болотор байт. Үдэ болотор. Цаади Шэмээш Шотой хоёр гэртээ ошоно. Емель гэрһээ нэгэ тэбэри түлеэ абаад гарана. Байт, хүлеэ, сугтаа ошоё. Хэрэггүй, гансаараа шадахаб. Үгыхэн дөө, мүнөөдэр би шамһаа алхамшье холо ошохогүйб. Бэе бэедээ эмнисхэһээр гэрэй саагуур ороно. Хүршэ гэрһээ Самайх, Далайд хоёр гарана. Далайд хатаһан жэмэстэй табага баринхай. Үгыл даа, энэш урзантанай бүри, үнгэрөөшэ жэлэйхиш модон торхо соо буланда табяатай байна. Теэд тэрэшни Зүүн буланда табяатай, харин би Баруун булангайхи хэлэнэб. Үгы, теэд би Баруун буланһаа абаалби, Зүүн булангайхида хүрөөгүйб. Ши тэдэниие һэлгээ ха юмши. Теэд би тэдэнииеш урзантанай һэлгээб. Энэ жэл үгы, һэлгээгүйб. Тиибэл ши зүүн талынхиие абаха байгааш. Теэд би тэдэнииеш урзантанай һэлгээб. Энэ жэл үгы, һэлгээгүй. Үгы, яажа һэлгээгүйб гэжэ? Хэрбээ ши жэл бүхэндэ һэлгэдэг ааб. Һэлгээгүйлби даа тэдэнииеш. Үнгэрөөшэ жэл һэлгээгүйб, энэ жэл жэлэй үнгэргэхэдэ һэлгэхэб. Һэлгэ, һэлгэ. Тиибэл ши Баруун буланһаа абаха байгааш. Өөрөө харыш. Урзантанайхи шэнгеэр харагдана. Би юрэдөөшье ойлгоногүйб. Урзантанайхи гэжэ энэ Каф шамда хэлэхэ. Энэш мэдэхэл байха. Эрьелдэн хараашална. Каф! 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 Хаанахаб тэрэш? Далайд, ямар жэгтэй юм. Харыш. Үүдэнэй хаалтатай, сонхын хаалтатай. Каф ходо эгээн түрүүн гэрһээ гарадаг бэлэй. Энэ Шотойһоо урид. Нээрээшье жэгтэй. Магад, нэгэ юумэ болоо ааб. Самайх Кафын гэртэ дүтэлөөд тоншоно, абяагүй. Далайд сонходо дүтэлөөд харахаа забдана. Самайх шангаар тоншожо ороно, абяа шэмээгүй. Самайх Далайдта дүтэлөөд, хоюулаа сонхо руу шагаана. Үүдэн нээгдээд, Каф гаража ерэнэ. Үглөөнэй мэндэ, Самайх, Далайд. Мэндэ. Үглөөнэй мэндэ, Каф. Ши яахадаа үдын хоолдо бэлдэнэгүйбши? Би бэлэн шахав. Зай, һайн лэ гээшэ. Шамтай юумэ болошоо гээшэб гэжэ һанаабди. Энэ хуушан нютагай эгээл үндэр наһатай хүнтэй юумэ болошохо һэн даа. Тиимэ, тиимэ, шинии зүб. Тиигээ һаа, үдын хоол болотор, Каф. Үдын хоол болотор. Каф гэдэргээ ороно. Мүнөөдэр энэш нэгэн ямарб даа жэгтэйхэн. Ганса мүнөөдэр бэшэ, һүүлшын хоёр жэл соо. Заяан һамгаяа алдаһаар иимэ болоо бшуу даа. Уулзахаяа хүлеэн ядана. Дүүрэн хүнэгэ уһатайнууд Бэт, Гемель хоёр бии болоно. Үглөөнэй мэндэ, Гемель, Бэт. Мэндэ, мэндэ. Жэмэс танда асарааб. Үдын хоолдо хэрэгтэй ааб. Һайн даа, Далайд, хэрэгтэй болохо. Магад туһалхамнай гү? Үгыхэн даа, өөһэдөө гарсалдахабди. Тиибэл үдын хоолдо бэлдэхэеэ ошохомнай. Уулзатараа, Далайд, Самайх. Үдэ болотор. Гэртээ оронот. Жаргалтайнууд. Үшөө гурбан жэл сугтаа байха. Бидэшье жаргалтайбди, Бэт. Нэгэл үбэлые дабаад сугтаа байхабди. Аяар жэл. Гэнтэ нэгэ юумэн болошог даа. Гэнтэ Цаади шиидэг даа. Үгы, шиидэхэгүй. Шэмээш байна ха юм бэ. Тэрэнээ хэзээшье хаяхагүй. Хүлисэ, намайе юун хүлеэнэб, мэдэнэгүйб гэхэ байха, мэдэнэб. Зүгөөр айнаб. Гэнтэ ондоо уулзахагүйб гэжэ айнаб. Бү ай. Харалсахабди гэжэ үгэ үгэнэб. Гемель, юушьеб намайе зобооно, мэдэнэгүйб юун. Магад, би бэлэн бэшэб. Хэншье эндэ бэлэн байжа шадахагүй. Этигэ намда, урид ошоһоншье зонууд бэлэн байгаагүй. Зай, үдын хоол болохонь, бэлдэе. Зай, тииеэ. Гэртээ оронот. Шараа нюсэгэн, хуу хөөһэн болошоһон Шэмээш Шотой газаашаа гарана. Хойноһоонь простынь баринхай Цаади гүйжэ гарана, Шэмээшые хүсэ хэгэнэ. Үүлэд, үүлэд ниидэнэ, шуурга намда эльгээнэ, орхит даа намайе, үүлэд, намһаа холо ниидыт даа. Цаади шэмээ шотые хүсэжэ баряад, простынидо орёогоод, гэртэнь оруулна. Хоёрдохи зураг. Бэд Гемель хоёрой гэр. Хоол баридаг багахан таһалга, түхэреэн стол долоон хүндэ гэжэ бэлдээтэй. Гемель, Бэд хоёр гоёор хубсаланхайнууд, гэрэлдэ бэеэ харанад. Гемель, би мэдэнэгүйб. Нэгэл ойлгохын аргагүй гэм зэм намайе зобооно. Минии мэдэрэлдэ амар заяа үзүүлнэгүй, магад, айнаб. Бэд, хайратамни, бишье айнаб. Дахин шамайе харахагүйб гэжэ, дахин шиниингээ абяа дуулахагүйб, үһэнүүдые шэлэбэхэгүйб гэжэ айнаб. Һайн юумэндэ этигэхэ хэрэгтэй, ондоогоор болохогүйл. Нэгэл жэл үнгэрэг, тиигээд лэ сугтаа байхабди, нүгөө оршолондо, мүнхын юртэмсэдэ. Шинии зүб. Оройдоол нэгэл жэл. Нэгэл жэл, тиигээд лэ сугтаа. Гэрэлдээ харанад. Шимни ямар һайхамши даа. Минии гүнзэгы уршалаанууд тухай хэлэнэ гүш? Уршалаа бүхэншни намда сэнтэй. Эдэшни нэгэ одото нуурай горход мэтэ. Жэл үнгэрхэдэ уулзахабди. Эдэ уршалаануудшни үгы болохо. Үгы болохо. Хармаан сооһоо эбхэтэй пулаад гаргана. Энэ шамда, Бэд. Юун бэ энэш? Гемель пулаад дэлгэнэ. Ямар гоё юм бэ! Өөрөө хээгши? Өөрөө, өөрөө. Мүнөө зүүхэгши? Зүүнгүй даа. Һиихэ зүүнэ. Зай, ямар бэ? Мянганшье одо мүшэдэй гэрэл туяа шинии һайханда хүрэхэгүйл. Нэгэл үбэл дабажа үзэе, тиигээд лэ хамта байхабди. Гемель Бэдын нюдэ аршана. Бэд Гемелиихи. Урда урдаһаа хараад энеэлдэнэ. Самайх далайд хоёр баһал гоёор хубсаланхайнууд ороно. Үдэрэй мэндэ! Мэндэ, орожо һуужа хайрлагты. Мэндэ, мэндэ, һуугты. Булта һууна. Ямар амтатайгаар амталнаб. Туулайн мяхан гү? Тиимэ, туулайн. Амтатай үнэр, жэмэстэй. Далайтан үглөөгүүр үгөөшэ жэмэс. Урда жэлэйхи шэнгеэр анхилна. За, үгы ааб даа, урданайхи жэлэй. Ойлгоногүй гүш, амтаниинь гашууншаг. Би энээн тушаа ойлгодоггүйб. Тэрэ Каф ойлгохо. Оо, ямар гоёнууд бэ. Яатараа ялганаб. Энэшни һиихэ тухай хэлэнэ гүш? Гемель мүнөөдэр бэлэглээ, өөрөө хээ. Оо, өөрөө. Өөрөө, өөрөө. Шулуунуудынь хамта бэдэрээбди. Би, ши, Каф гээд бага зэргэ туһалаабди. За, тиимэл даа, тиимэ юу. Бүхы хуушан нютагаараа бэлдээбди гэхэдэ болоо. Цаади Шэмээш хоёр ороно. Баһал гоёор хубсаланхайнууд. Мэндэ, орожо һуугты. Мэндэ. Туулай, туулай, жэмэстэй туулай. Тиимэ, тиимэ, туулай, үшөө жэмэс. Оо, иишээ һуу. Шэмээш шотые зохидоор һуулгана. Амтатайханаа. Амтатай, амтатай, туулай, урда жэлэй жэмэстэй. Тиимэ, во, во, хэлээ һэмнэб урда жэлэй гэжэ. Бэрхэ шотой. Хара үглөөнһөө хэлэнэб урда жэлэй гэжэ. Эдэш яажашье болоногүй. Да урда жэлэй бэшэ, урзантанай. Хоёрдохи хүн хэлэнэ урда жэлэй гэжэ. Урда жэлэй гээшэ. Да байгты даа таанад. Кафа ерэхэдэ асуухабди. Одо мүшэд, одо мүшэд. А, энэшни тэрэ һиихэнүүд тухайшни, Бэд. Огторгойдо одо мүшэд ялараа, үүлэнүүд хойноһоо урдаа, һара хойноһоо намнаа, тэнгэриин замбида хушагдаа. Энэ һиихэнүүдшни шамда ехэ таарана, үһэнэйш, нюдэнэйш үнгые элирүүлнэ. Һайнш даа, Цаади. Туулай, жэмэстэй туулай, амтатай, амтатай. Һэреэгээр табагаа тоншоно. А, хүлеэ, булта үшөө суглараад, халта тэсэ даа. Амтатай, амтатай. Бүри шангаар тоншоно. Жэмэстэй, урда жэлэй. Бэрхэш. Бишье баһа урда жэлэй гэнэб. Каф ерээд, жэмэс урдахи жэлэй гэхэ. Тиихэдэл гурбадахи хүн хэлэһэн болохо. Жэмэсшье байгаа юм аабза. Үгы, нээрээшье, алин бэ Каф? Оройтодоггүй хүн бэлэй. Энээгээрээ хара гү? Үүдэндэ дүтэлнэ. Урдаһаань Каф ороно. Баһал гоёор хубсаланхай, хүндөөр амилна, ехээр хөөрсэгэнэ һэн. Энэл даа. Үдэрэй мэндэ, Каф, ороод һуу. Каф зогсоод, бараниие харана. Зали. Каф, оро һуу. Каф ороод һууба. Аалин. Одо мүшэд хоргодоо, Уулаг тогтоо, һара шэртэнэ, нулимса дуһаа. Заля. Жэмэс урда жэлэй гэжэ шэмээш бидэ тоолонобди. Харин энэш үглөөнһөө хойшо урдандань гээд лэ һаланагүй. Ши хэлэжэ үгыш, Каф. Ой, бидэнэй яажа байна гээшэбиб, туулаймнай хүрэшэхэнь лэ. Табагуудаар аягална. Ши, Каф, хэлыш энээндэ. Амтатай туулай, жэмэстэй үнгэрэгшэ жэлэй. Бишье тиигэжэ һанан хэлэнэб. Каф, хэлыш даа энээндэ, жэмэс үнгэрһэн жэлэй бэзэ. Тэ ямар хамааб, амтатай байгаа юм һаань, эди хүрэшэхэнь. Кафһаа бэшэн эдижэ ороно. Мүнөөдэр Гемель Бетта һиихэ бэлэглээ. Ой соогуур һарата уулын хормойгоор удаан бэдэрһэн шулуунууд Бетта ехэ таараа. Беттын үгэнэйнь, нюдэнэйнь һүнгэ шэмэглэнэ. Һайнш даа, Цаади. Мянганшье одо мүшэдэй толон һайханиинь болижо шадахагүй. Харахан нюдэнэйнь ялалзахые, үһэнэйнь мүнгэн үнгүүр наадахые. Каф гэнтэ бодоно. Гемель, Бет хоёр бэе бэедээ хэрэгтэй байнат. Самайх далайт хоёр бэе бэедээ хэрэгтэй. Цаади, шэмээш хоёр баһа. Харин би гансаараа. 2 жэл соо гансаараа. Үшөөшье 2 жэл гансаардаха гүб? Би энэ хуушан нютагай эгээл үндэр наһатан гээшэб. Мүнөөдэр би шинии орондо ошохоб, Бет. Болохо юумэн болог. Каф, яабаш иихэдээ. Сагһаа урид ошоһоной хэрэггүй. Мүнөө Бетын ээлжээн ерээ. Каф, шэмээш ямар болооб гэжэ ши харанагүй гүш? Иимэ болохоёо һанана гүш? Каф, нээрээшье яанабши? Ши гансаараа бэшэш, бидэ байна ха юмбибди. Каф, яагаабши? 80 жэл хүлеэгээш, 2 жэл тэсэхэгүй юм гүш? Каф бултаниие баһангяар хараад ябана. Булта яахаяашье мэдэнэгүй. Аалин. Гурбадахи зураг. Үдэшэ. Аадар ойртоо. Хотон. Гемель, Бет, Цаади гурбан шэмээшэй һуужа байһан модоной хажууда зогсоно. Шэмээш аалиар дуулана. Мүнөө һара гараха, мүнөө абаад ябаха, хажуугаарнь үнгэрхэ, сэдьхэлыеш абаад ябашаха. Бет, Бет, һанаагаа бү зобо, мүнөө Каф ерэхэ. Ой, ерэхээр болоол. Үгы һаа сахилгаанда дайруулха. Самайх гүйжэ ерэнэ. Гэртээ тэрэшье үгыл. Үүдэнь һула өөрөө үгыл. Харабса шонь хараагша? Харааб, тэндэшье үгыл. Хаа яанаб харааб. Эсэб. Үнэхөөрөө ябашоо гэжэ гү? Байз. Зай, тиигээ һаа, манайда булта ороод хүлеэгты. Самайх бидэ хоёр Кафые бэдэрхэмнай. Юунэйшье болоо һаа, гэрһээ бү гараарайгты. Гемель, Самайх хоёр ябана. Буу доошоо, Шэмээш. Шэмээш доошоо бууна. Булта Бет, Гемель хоёрой гэртэ ороно. Сахилгаан. Шэмээш хашхаран буугаад гүйжэ арилна. Шэмээш, ши хайшаа? Цаадида туһалха хэрэгтэй. Бет, гэртээ ошо, би туһалхаб, шамда огто болохогүй. Бет гэртээ ороно. Далайда Цаади Шэмээш хоёрой хойноһоо гүйжэ ошоно. Дүрбэдэхи зураг. Һарата уулын хормой. Һалхин шангарна. Аадар дүтэлнэ. Үгы даа. Үшөө 2 жэл гэжэ болохогүй. 2 жэл хүлеэгээб, хүрөө. Сагһаа урид болохогүй. Хэн хэлээб? Бидэ байна гүбди. Таанад лэ хуу хоёр хоёроо ороод, харин би гансаараа, гансаб. Хайратамни, бишни шамдаа ошохом. Яажашье һаань, харахаш, уулзахабди. Залуунууд, сэбэрхэнүүд. Харахаш! Хуушан нютаг тээшээ хашхаран саашаа ябана. Ши дуулаагши? Юун гэжэ? А, аадарлахань хэбэртэй. Үгы, энэшни Каф. Дүтэ болобо. Түргөөр хүсэжэ ябанабди. 2 жэл. Хэрэггүй 2 жэл. Хүлеэжэ шадахагүйт. Каф, хүлеэ! Хүндөөр амилна. Каф түргэлнэ. Гемель, Самайх хоёр баһал түргэлнэ. Зогсо, холо харайхагүйш. Харин ши хүсөөд үзыш. Үшөө түргэдэнэ. Холо харайхагүйш. Ши түрүүн хүсэ намайе. Шангадана. Ондоо арга. Ондоо аргам һалаа. Зогсоно. Зогсо, шамда болохогүй, айлгана гүш? Мүнөө Бетын ээлжээн ерээ. Хэн болохогүй гэжэ хэлээб? Каф амяа даруулха гэжэ томо модоной саана хоргодоно. Гемель хүсэжэ ерэнэ. Хэлээ бэлэйб, холо ошохогүйш гэжэ. Каф модоной нүгөө талада хоргодохоо һанана. Нэгэ хэды соо модоо тойроод намналдана. Каф модо өөдэ аһалдахаа забдана, шаданагүй, унана. Гемель гарнуудань уяхаа һанаад, баһал хүсөө бараад унана. Каф Һара уула тээшээ мүлхинэ, гэмээл хойноһоонь хүлнүүдынь барина. Үгыхэн даа, намһаа мүлхижэ ошохогүйш. Үгы, ямар үшөө 2 жэл, үгы. Болохогүй, ши айлганагши гэжэ, болохогүй. Хэн хэлээб? Самайх хүндөөр амилан гүйжэ ерээд, Кафай гарнуудые уяна. Каф, үгы, иихэдэ яанабши? 2 жэл хүлеэгээш, үшөө 2 жэл тэсэхэгүй юм гүш? Кафтай зэргэлээд хэбтэнэ. Иигээд гурбуулан хэбтэнэд. Адарай урда аалин намдуу. Энэшни гэмээл, байгтаа хэзээшье юушье бэлэглээгүйш. Тиихэдэнь өөрынгөө гараар хэһэн һиихэ бэлэглээш. Шулууень ямар удаан тэсэмгэй бэдэрээбши. Урид юундэ тиигээгүйбши? Ошохыень хүлеэгээ гүш? Һаял энээниие айлгаба гүш? Харин би 2 жэл соо иигэжэ бодожо ябанаб. Олон юумэ хэхэ байгааб. Олон юумэ бэлэглэхэ байгааб тэрээндээ. Яажа шамайгаа үгылнэбиб, Заин? Гэр бүлын зохидхон амьсхал, байдал дутана. Илангаяа бэедэнь һархяагтай гү, али жэмэстэй хоншуухан пирогуудые барихада, үнэрынь гэжэ нээлтэй сонхоор соробхилхо. А ши, Самайх, үдэр бүхэн нэгэ тоосолдохо юумэеэ олонот. Иимэ тоосолдооншье намда дутана. Минии һамган гомдоходоо, хахад үдэр соо үгэшье дуугархагүй. Зурагынь бии аад лэ, абяаниинь үгы. Нэгэтэ ехээр лэ гомдоо һэн. Гансаараа тэргэ абаад, түлеэндэ ой гарашоо. Харгыдаа мөөрэнь таһаржа унаа. Өөрөө иигээдшье, тиигээдшье заһана хэбэртэй. Теэд болохо юумэн үгы. Харин би нюусаар адаглажа байнаб. Тэрэн мэдэнэ минии адаглахые. Һуугаад лэ бархиршаба. Үшөө удаан хараха гүш гэбэ. Бинь баярлаһандаа гүйжэ ошоод, заһааб. Теэд саашаа хоюулаа дуугай түлеэгээ суглуулаабди. Харахадам ехэл һанаа амаранги. Хажуудаа эрэтэй хадаа һайн лэ гээшэ гэжэ һанана. Үгылнэб даа өөрынгөө Заиниие. 50 гаран жэл соо сугтаа һуугаад, тон дүтын хоёр болоод, гансаараа үлэшэхэ. Хахад бэеышни үгы болошоһон шэнги. Үшөө 2 жэл тэсэхэгүйб, амиды ябахагүйб. Таанар яанабта, харин би мүнөөдэр заабол Һарата уулада гарахаб. Хэрбээ сахилгаанда дайрагдаа һаа, шимэй шэтэй шэнги болохо һанаа гүш? Дайрагдаа хадаа дайрагдаа. Энэ намайе тогтоохогүй. Туршаад үзэхэм. Үшөө 2 жэл. Гэмээл бодоно. Каф, би бэедэ хуу айлгуулхаб. Тэрэш айлгаха, би мэдэнэб. Ошо, гэдэргээ харангүй ошо. Каф бодоно. Һайн даа, Гэмээл. Бэедэһээ хүлисэл гуйгаарай. Самайх бодоно. Минии зүгһөө бултанһаа хүлисэл гуйгаарай. Ондоогоор аргамгүй. Ши тэндэ Заиндаа мэндые хүргөөрэй, манайхинда, бултандань ехэ гэгшын мэндые. Бидэн хуу һайн һуунабди гэжэ хэлээрэй. Заатагүй хүргэхэб. Ябана. Самайх хойноһоонь хашхарна. А, Каф! Жэмэс хэзээхиб гэжэ хэлээгүйлши. Үнгэрэгшэ жэлэй гү, али уржанднай гү? Үнгэрэгшэ жэлэй. Бил мэдээм. Түргөөр нютагаа бусая. Адар эхилшэхэнь. Ябанад. Табадахи зураг. Бэд Гэмээл хоёрой гэр. Бэд стол хуряана. Гэрэлэй хажууда зогсоно. Дүтэлэн һиихэеэ хараашална. Һиихэнүүдээ тайлаад, стул дээрэ һууна. Һиихэнүүдээ харана, бархирна. Далайда Сади ба Шэмэй Шотой гэгшэд гүйжэ ороно. Тэдэшье үгы гү? Бэд, юун болооб? Юундэ бархирнабши? Ши яагаабши? Һанаагаа бү зобо. Тэдэшье мүнөө Кафтай ерэхэ, бидэ булта шамайе хүргэхэбди. Гэмээл хэзээдэшье намда иимэ юумэ бэлэглээгүй. Үшөө тиихэдээ өөрынгөө гараар хэһэн. Энээнһээ урид иимэ гоё үгэнүүдые дуулаашьегүй. Заримдаа иимэ бэлэгүүд, һайхан үгэнүүд зүрхэндэшье эгээл үнэтэй сэнтэй болодог. Хэрбээ Гэмээл шамда үдэр бүхэн иимэ һайхан үгэнүүдые хэлэжэ, бэлэгүүдые барижа байгаа һаань, ши ехээр сэгнэхэгүй һэнши. Иихэл ёһотой гэжэ һанаха һэнши. Илангаяа хоморхон иимэ үйлэ хэрэгүүд эдэнииешье үнэтэй сэнтэй болгоно. Үгы, бэлэг, һайхан үгэнүүд эндэ юуншье бэшэ. Һанаагаа зоболго, гэмэ мэдэрһэн ябадал зүрхэ сэдьхэлыем доһолуулна. Ондоо юртэмсэдэ ошоходом намда амар заяа үзүүлхэгүй. Гэмээл тухайгаа һанаагаа зобоно гүш? Тиимэгүй даа. 50 гаран жэл соо хамта һуугаад, Самайх бидэ хоёр хэды жэл соо сугтаабибди. Һанаад үзэхэдэ, бүхы наһан соогоо сугтаа. Тиимэ, бидэ арсалдагшабди, иимэл хоёрбди, Самайх бидэ хоёр. Заримдаа хэлэхэ: «Ой, энэ абари заншни», — гэжэ. Харин нюдэнүүдни ялалзажа байха. Энээнтэйш нэгэшье уйдахагүйш. Һанана гүт, яагаад ой соо төөрөө һэм? Гурбан үдэр бэдэрээбди. Тиихэдэ баарһамни ехээр түршөө һэм. Би зорёон тиигээб. Бэеэ эгээл зүб шэнжэтэй болгохо арга хадаа һархяагта гээгдээд төөришэхэ гэжэ хэлэдэг һэн. Энеэлдэнэт. Тэнгэриин дуун. Булта бэе бэедээ дүтэ столдо һуунат. Тэнгэриин нюдөө нээнэ, һара хада доошоо ороно, одо мүшэ табяагүй, шэмээгүй, уйдхар гүник абаашана саашань. Зургаадахи зураг. Һарата уулын орой, шанга һалхин, аадар эхилнэ. Каф хада өөдэ абирна. Үшөө нэгэ бага, тиигээд лэ сугтаа байхабди, хайратамни. Аяар 2 жэл хара гансаараа шамгүй байгааб, минии заяан. Мүнөө сугтаа байхабди. Һарата уулын орой дээрэ гараад. Би эндэб. Би бэлэнби. Сахилгаан Кафые дайрана. Аалин. Сэбэр мүшэтэ тэнгэри, һара ялагар. Энэ яанаб? Хүлнүүдээ мэдэрнэгүйб. Гарнуудаашье мэдэрнэгүйб. Би... Гарнуудаа харана. Би залуу болоо гүб? Ха, би залуу! Энэ юун бэ? Би ниидэнэ гүб? Хаана гээшэбиб? Мүшэдүүдэй дунда. Энэ һара. Һарын туяа доро заяан бии болоно. Заяан. Энэ ши гээшэ гүш? Энэ ши гүш, минии заяан? Шангаар тэбэринэ. Яатараа энэ уулзалга хүлеэгээ гээшэбиб. Энээхэн 2 жэл ехэ удаан үзэгдөө. Удаан тэрэнээ шэртэнэ. Заяанай нюурые эльбэнэ. Шимни тэрэл һайхан зандааш. Гэрлэһэн үдэртөө шэнги. Манай түрүүшын хатар һанана гүш? Гарһаа баряад, мүшэдэй дундуур хатарна. Шинии түлөө олон юумэ хэхэ хэрэгтэй. Олон юумэ хэлэхэ. Шиниигүйдэ, шиниигүйдэ, һанана гүш, һарабша соо соломо дибдээд, хажуугаарни шабараар хорёолхо гэжэ хэлээ һэнши. Бороотой үдэр һуугаад, сайгаа уужа байхабди гэжэ. Хуу шиниихеэр бүтээгөөб. Мүнөө энэ юуншье бэшэ. Тэндэ һарабшашье манда хэрэггүй. Би шамда олон юумэ хэлэхэ гээ бэлэйб. Һанаандаа би шамтаяа үдэр бүри хөөрэлдэдэг байгааб. Ямархан болохоб гэжэ манай уулзалга тухай бододог һэм. Уулзаад юун гэхэбиб? Теэд мүнөө үгэнүүдшье хэрэггүй гэжэ ойлгоноб. Яажа шамайгаа үгылөөбиб? Шангаар Заяанаа тэбэринэ. Ябаха болоо гүбди? Заяан гарһаань баряад, тэнгэриин зүйдэл тээшэ абаашана. Тэнгэриин зүйдэл. Хэтэ мүнхын орон тээшээ зам. Ши хайшаа? Энэ замда би гансаараа гаталха ёһотойб. Эсэсээ эсэстэ хоюулаа уулзахабди. Замай эхиндэ үхибүүнэй шангаар уйлаха дуулдана. Балшар наһандаа бусана. Хэдэн эхэнэрнүүд хажуудань үзэгдэнэ. Эрэ хүн ороно. Аба? Эрэ хүн орондонь дүтэлөөд, гар дээрээ үхибүү абана. Минии баатар. Энэ биб. Минии түрэһэн үдэр. Орондо дүтэлөөд. Эжы, аба, жэгтэй гээшэнь, би энэ үдэр һананаб. Түрүүшынгээ амьсхал. Үзэгдэл үгы болоно. Хүүгэдэй хөөрэлдэхэ дуулдана. Каф газаашаа гүйжэ гарана. Бишыхан Каф нэгэ хүбүүнтэй барилдана. Хажуугаар зогсоошод дэбжэн хашхарнад: «Ша, зай, эдюулэ!» Гансал бишыхан Заяан хажуутай зогсонхой. Нюураа бүглэнэ, хургануудаа холбоно, гэнтэ саашаа харана. Энэшье үдэр һананаб, түрүүшынхиеэ сохилдоһоноо. Дорюуханаар, шуналтайханаар тойроод байгшадта дүтэлнэ. Зай, ша! Эдюулэ, Каф! Баруун тээшээ найга, зай, зүүн тээшээ найга. Аха, үшөө зүүн тээшээ. Дүтэлөө, дүтэлөө, дүтэ боло. Баруун гараараа бэрхэш, хүхихэш нюртэшөө. Эрьелдэ, Каф, эрьелдэ! Нюрга руунь түлхибэ, энэшни буруу. Бодо, түргэн бодо. Хүлдэнь аһалда, хүлдэнь. Зүб, унагаа, унагаа, унагаа. Аха, бари, бари, буу таби. Иигээд, иигээд бари. Каф гэнтэ зүүн шэхэеэ барина. Үбшэнтэй, булхайлжа байна, булхай. Бишыхан Каф бархиран хэбтэнэ. Тойроод байгаашад тарана, гансал заахан Заяын үлэнэ. Зай, Каф, бү бархира, Заяын бидэниие хаража байна. Бишыхан Каф нулимсаа аршан бодоно. Заяын дүтэлөөд, зүүн шэхыень пулаадаар аршана. Каф, ши юундэ ангайтараа энеэнэбши? Үбшэтэй юумэн шэнги. Заяын бишыхан Кафын хасар таалаад, гүйжэ ошоно. Бишыхан Каф үшөөшье ехээр энеэнэ, баярлаһандаа дэбхэрнэ. Хүрөө боло, зүнтэг юумэндэл бү аашала. Энеэнэ, жаргалдаа дашууран дэбхэрнэ. Һананаб тэрэ үдэрые, түрүүшын таһалалдаан. Үзэгдэл үгы болоно. Хэнэйшьеб улиха дуулдана. Каф ой соо байна. Энэ хэн улинаб? Ой соогуур ябаад, холохоно юушьеб харана. Үнэгэн зангада оронхой. Гүйжэ ерээд: Үбшэнтэй гү шамда? Энэ бэеэрээ шамайе гаргахабди. Халта тэсэжэ үзэ. Иихэдээ. Үнэгэниие зангаһаа гаргана. Зай, гүй. Ши мүнөө сүлөөш. Юун бэ даа? Намайе хараһанай хэрэггүй, гүй. Зай, гүй гэнэб. Үнэгэн гүйжэ арилна. Кафай аба бии болоно. Юу хэжэ орхибош? Юундэ үнэгэ табяабши? Эх, эхэдээл адли зөөлэн зүрхэтэйш. Хойшодоо бү тиигэ. Амиды үлэхөө һанаа һаа, юумэ хайрлаһанай хэрэггүй, ойлгоош? Ябана. Эдэ үгэнүүдые һананаб. Эдэ нюдэдые һананаб. Үнэгэнэй. Һүүлдэнь хэды дахин агнуурда гараха бүхэндөө тэрэ үнэгэн хаанашьеб минии хойноһоо хадагалһан мэтэ болоно. Намайе аршалһан мэтэ болоо. Тиимэ, тэрэ үнэгэн хадаа тайгын эзэн байшоо. Тиихэдэ би зүб лэ табяаб. Каф хүндөөр амилна, манаржа байһан мэтэ. Үнэн дээрээ гэртээ байна, шэрээ дээрэ хэбтэнэ. Унта, унта. Эхэнэр дүтэлөөд, тархиень үргөөд, уһа уулгана. Каф бараг боложо, барагаар амилна. Эжы. Аляар, аляар, минии Каф. Эжышни хажуудашни. Тархиень эльбэнэ. Эдэ үдэрнүүдые һананаб. Эжымни үдэр һүнигүй миниингээ хойноһоо анхаралаа алдаагүй. Холо болоогүй бэлэй. Эжы үлгын дуу дуулана. Үлгын дууень һананаб. Шагнаархана. Тэрэ үдэр би үлгын дууень һүүлшынхиеэ шагнаа бэлэйб. Үзэгдэл үгы болоно. Хүгжэм дуулдана. Горько! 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 Газаашаа гүйжэ гарана. Түрын үдэр, Заяын бидэ хоёрой үдэр. Хэды олон зон бүхы хотоороо суглараа. Баяртайгаар бултанай дунда ороно. Танил нюурнууд, Абраим ахатан, Мэ абгай, Элеф үбгэжөө, Самех, Далет хоёр, залуунууд, Гимель ба Бет, Сади, булта эндэ, Шимэш, шишье эндэш, жаахан гүлмэрхэн хүбүүн. Заля. Хэн мэдээб шамтай иимэ юумэн болошохо гэжэ. Бултаниие харана. Хүгжэм шанга болоно. Зон Кафые тойроод хатарна. Ялагар гал носоно. Зай, иигээд лэ замай эсэс ерэбэ. Заяын бии болоно. Заяын, би, намайе тэрэ хуушан нютагтамни хүлеэжэ байна. Гимель ба Бет, Самех ба Далет, Сади болон Шимэш, үшөө хоёр лэ жэл болоод уулзахабди. Хэтын хэтэдэ уулзахабди. Заяын Кафын толгой эльбэнэ, таалаад, һарын толон доро үгы болоно. Долоодохи зураг. Гимель Бет хоёрой гэр, кухня. Бет, Далет, Сади ба Шимэш шотой столдо һууна. Тэнгэридэ мүшэд эрьелдээ, һара гунигаа алдаа, үүлэд хоорнодуур энеэбхилээд, холын холо ниидэшэбэ. Аадар үнгэрбэ. Эдэшье үгыл хадаа үгы. Хуу һайн лэ юм бэзэ гэжэ найданаб. Баһал иимэ ондоохоноор даа аадарлаа. Тиихэдэ минии Шимэшэ сахилгаанда дайрагдахада. 30-аад жэл үнгэрөө. Харин би үсэгэлдэр болоһон шэнгеэр һананаб. Тэрэ үдэр шэмээш һарата өөдэ гарахагүй байгаа. Залуу хүбүүдэй тэнэг боосолдоон хүбүүнэй хуби заяа нүлөө үзүүлээ. Тэрэ хүбүүдшье хуу тиишээ ябаа. Гансал шэмээш. Шэмээшэй тархинь эльбэнэ. Наһатайшуул хэлэгшэ. Шэмээшье магад хэтэ мүнхын юртэмсэдэ ошохо һэн. Хэрбээ тэндэ тэрэниие хүлеэжэ байгаа юм һаань. Хэншье тэндэ хүлеэгээгүй. Һарата уулаһаа үргэн ябуулаа. Хахад сэдьхэлынь хэтэ мүнхын юртэмсэдэ үлөө. Жэл бүхэн жаргалай найдал бага болоно. Цаадаа бии, алхамууд дуулдана. Энэ тэдэ. Үүдэн тээшээ гүйнэ, урдаһаань Каф ороно. Каф? Ши гансаараа гүш? Самайх Гемель хоёр хаанаб? Тэдэшье мүнөө болотор ерээдүй юм гү? Би мэдээл һэм, эдээнтэйшье юуб даа болоо? Бараг юм бэшэ даа гэжэ найданаб. Төөрихэ ёһотой. Тиигэхэ ёһотой. Самайх тиигэжэл болохо. Тиигэбэл бэдэрхэеэ гарая. Алхамууд дуулдана. Гемель, Самайх хоёр ороно. Бэд Далайд хоёр гүйжэ ошоод тэбэринэ. Яатараа сошообо гээшэт. Хуу һайн үнгэрөөл хадаа болоо. Хаана байгаабта? Юун болооб? Би энээндэшье хэлэнэб. Баруун зүргөөр ябаха хэрэгтэй. Би түрүүн тиигэжэ хэлээ бэлэйб. Харин ши һүүлдэнь намайе төөрилөөш. Би шамайе төөрилөөгүйб. Өөрөө төөрёош. Һүүлдэнь намайе һамаргааш. Үшөө аадар эхилээ. Төөрёобди. Самайхтай хэншье төөрихэ. Энеэлдэнэ. Каф, ши эндэ хаанаһаа? Һүүлдэнь ойлгуулхаб, сүлөөгүй. Бэдые хүргэхэ хэрэгтэй. Бэд бэлэн гүш? Үдэһөө бэлэн лэ һэмнэш. Тиигэбэл харгыда гарахын урда һууялши. Булта столдо һууна. Абяа шэмээгүй. Бэд гэнтэ бодоод. Аргамгүй. Гемель, хүлисэ намайе үзэгөөр аргамгүй. Тэрэ талада намда амар заяа гэжэ байхагүй. Мүнөө би һарата уула гараха ёһогүйб, би бэшэб. Цаадаа гараха ёһотой. Мэдэнэб, та намайе ойлгоногүйт. Мүн шагныт даа, намайе шагнагты. Шэмээшэй хойноһоо хараха хүсэ шадал тэнхээ цаадида удаан хүрэхэ юм гү, бодоод үзыт. Хэрбээ мүнөө цаадин ондоо юртэмсэ ошоо һаань, жэл болоод Шэмээш һарата уула өөдэ гараад, хэтэ мүнхын юртэмсэдэ орохо. Тэрэниие тэндэ хүлеэхэ. Цаадаа тээшээ харана. Ехээр хүлеэхэ. Жаргал гээшэдэ найдал байна. Цаадаа, зүбшөөгыш. Минии аргамгүй, Шэмээшээ үлөөхэ аргамгүй. Цаадаа, Бэд зүб хэлэнэ. Зүбшөө. Шэмээшэй түлөө һанаагаа бү зобо, бидэ харалсахабди. Би бэеэрээ хойноһоонь харахаб, ши намайе мэдэнэш. Нэгэ минии һайн танил хэлэдэг: һайн юумэ эдихэхэ хэрэгтэй. Тэрэнгүйгөөр яашье болохогүй. Үнэхөөрөөшье, таанад зүбшөө. Шэмээшые гансаарынь орхихогүйбди. Жэл болоод уулзахат, хэтэ мүнхын юртэмсэдэ уулзахат. Зали. Булта цаадаа тээшээ шэртэнэ. Теэд би юумэ бэлдээгүйб. Юун асуудал? Хамтадаа суглуулхабди. Булта шууяатайгаар цаадин гэр тээшээ ошоно. Наймадахи зураг. Һарата уулын хойморто. Булта цаадитай хахасана. Шэмээш. Хайрата минии Шэмээш. Минии урин дулаан, минии дуран шамайем аршалжа байг. Шэмээшээ шангаар тэбэринэ. Нарандам нисэгээжэ, бороогой дулаахан дугалда баярлажа байгаали, үнгэтэ һайханиие гоёшоожо бай. Жэл болоод, ондоо талада уулзахабди бидэ. Бэеэ гамна, минии Шэмээш. Цаадаа, һанаагаа бү зобо. Гансаараа бэшэ ха юмши. Бидэ байна ха юмбибди. Хойноһоонь харалсахабди. Һанаагаа бү зобо. Цаадаа, бэлэн гүш? Тиимэ. Бэлэнби. Баран цаадие тойроод зогсоно. Хэтэ мүнхын орон ошоходоо, газарай дулаахан амяа аба, уйдхар гашуудалаа хуу орхи. Мүнхын орон ошоходоо, хүсэ шадалаа, амар амгаланаа аба, зобоһон толиһоноо орхи. Мүнхын орон ошоходоо, сэбэр зүрхэеэ, сэбэр һанал бодолоо аба, гомдолоо орхи. Мүнхын орон ошоходоо, сэдьхэлэй зөөлэниие, байгаалиин ухаан бэлиг аба. Мүнхын орон ошоходоо, инаг дураяа, жаргалай найдалаа аба. Уулзатараа, Цаадаа. Хэтэ мүнхэдэ уулзатараа, мүнхын орон ошоходоо, уй гашуудалаа гомдолоорхихоб. Мүнхын орон ошоходоо, газарай дулаахан ами хүсэ шадалаа, амар амгаланаа, сэбэр һанал бодолоо, сэдьхэлэй зөөлэниие, байгаалиин ухаан бэлигые, инаг дураяа, жаргалай найдалаа хуу абаад ябаха. Һарата уулын орой руу ябана. 9-дэхи зураг. Наратай үдэр. Хахад модые Каф үшөө хахад болоторынь тайрана. Хажуудань Шэмэс Шотой. Шэмэс Шотой хибэдэһээ тараан дуулана. Баярай нулимсаар наран энеэбэ, дулаахан дуһалнууд сэдьхэлэй үнгөөр ялалзан доошо бууна. Каф һанаа зобон. Шэмэс, болгоомжо тай. Саашаа. Каф тайраһан модонойнгоо дээрэхи хубиие түлхинэ. Столой хүлнүүд бэлэн болобо. Эй, Бемель, Самаев, тэрэ түхэреэн дээрэхииень асарагты. Тодхоохонь лэ. Шэмэс Шотой алха хадааһа үгэнэ. Һайн даа, нүхэрни. Бэд столой хушалта баринхай гэрһээ гарана. Стол бэлэн гү? Үшөө нэгэ бага. Иигээд. Хадааһа хадана. Хуу бэлэн. Далет, стол бэлэн, эдеэгээ табихада болоно. Скатерть дэлгэнэ. Далет томо амһарта баринхай гэрһээ гарана. Үдын хоол бэлэн, жэмэстэй куропатка. Стол дээрэ табина. Гемель, Самаев хоёр стулнуудые асарна. Каф, юун гэхэ байнабши? Амһартаа нээгээд. Хэзээнхи жэмэс бэ? Урда жэлэй гү, али урзанданай гү? Урда жэлэйл даа, хэлыш даа, Каф. Үгы, урзанданай. Би хэлээ бэлэйб, харин ши тиихэдэ урзанданай, урзанданай. Баяртай юумэн Бэдтэй амһарта доошоно. Каф, ши эндүүрнэ хаш, жэмэс урда жэлэйл даа. Һайнаар үнэрдыш. Тиимэ, урда жэлэй, шинии зүб. Теэд юундэ худалаар хэлэнэбши? Заримдаа хүнэй баярлахын тула худалаар хэлэжэ болоно даа. Аа, ойлгоо. Каф, тэрэ тиихэдэ һарата уулада юун болооб? Ши хөөрэхэб гээд хөөрөөгүйш. Нээрээшье, Каф, хөөрыш. Юушье һананагүйб. Харин буухадаа ехэл жаргалтай байгааб. Бү мэдэе, юунһээ юм бэ, үшөө 2 жэл болоод, Заинтаяа лаб лэ уулзахаб гэжэ би мэдээб. Бэд, Далет хоёр бэлдэжэ дүүргэбэ. Булта столдо һуунад. Шэмэс Шотой табагаа тоншон. Амтатай куропатка, жэмэстэй, урзанданай. Хоёрдохи хүн урзанданай гээд һаланагүй. Булта энеэлдэнэд. Бороон эхилнэ. Һарабшаруу булта, куропаткаяа һарабшаруу. Шэмэс Шотой бэшэн булта сарай руу оронод. Шэмэс Шотой хүхюутэй юумэн бороо доро гүйнэ. Наран баярай нулимсаар энеэбэ, дулаахан дуһалнуудынь сэдьхэлэй үнгэн шэрээр доошо бууна. Шэмэс, ерэ наашаа! Дүтэлөөд. Шэмэс, даарахаш, ябая. Дулаахан дуһалнууд, баярай нулимса. Дулаахан дуһалнууд. Нээрээшье дулаахан бороо. Шэмэс Шотойтой баяртайгаар гүйнэ, харайна. Эй, ерыт наашаа, дулаахан бороо, харыт, һолонго! Шэмэс Шотой, Каф, Бэд, Гемель, Далет ба Самаев дулаахан бороо доро баяртайнууд гүйлдэнэ. Заримдаа һолонго харахын түлөө зогсонод. Хүшэгэ. Хүндэтэ харагшад, мүнөө һая Ольга Ранжилова-Ломбоевагай пьесэ уншабабди. Найруулагша Сойжин Жамбалова. Оршуулагша Дабацу Юндунова. Зай, мүнөө уран һайханай хүтэлэгшэ, манай театрай Саян Цыдыповна Жамбаловые урижа байнабди. Зай. Дипломнуудаа бариулжа. Тиие. Хүндэтэ манай харагшад, мүнөө дипломнуудаа бөөрилжэ байнабди, би танда үшөө дахин һануулха байнаб. Буряад Уласай правительствын болон Соёлой яаманай дүтхэмжээр энэ манай шэнэ буряад байтараа, Instagram болон Facebook, ВКонтакте страницануудта тэдэнэй баһа орожо, һонинуудыемнай хадһалахыетнай уринабди. Зэ, мүнөө дипломдо барюулхаяар манай уран һайханай хүтэлэгшын оршуулагша Надежда Мунконовада үгэ үгэебди. Зэ, мүнөө энэхэн тайзан дээрэ диплом драматурга барюулхын түлөө Валентина Бадмажаповае урижа байнаб. «Саабын хатан хаан». Диплом драматурга Цыпэ Улзытуевада барюулхыемни «Гусаарай» гэһэн пьесэ. Мүн лэ тиигээд энэхэн тайзан дээрэ Ольга Ломбоева-Ранжиловае уринаб. «Архи уулын хуушан нютаг» гэһэн пьесын түлөө энэхэн диплом барихые. За, тиигээд лэ, иигээд лэ энэ һайхан түсэлнай түгэсэбэ гээшэ. Бултадаа, харагшадаараа хахасаябди. Баяртай! Баяртай!